Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyya wa rasula, wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wa tuqa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa allazi barakna haulah linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa qala ta'ala, ya bunayya aqimis shalah wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabaka inna zalika min azmil umur. Wa qala ta'ala, inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man tafaqqahu fi dinillah kafallahu ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mawatul Islam. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, al jahlu ra'sul kabisa. Wa qala Ali ibni Thalib, ma nuzilal bala illa bi ma'siyatin illa bi zambin, wala rufi'al bala illa bi taubatin. Wa qala al-hukama, wa qala al-ulama, hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa amalin la yurfa' wa du'ain la yusma' wa qalbin la yakhsha' wa nafsin la tushba' wa 'ainin la tudma' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah hingga dengan malam yang mulia nyoe mantong neubri karunia, mantong neubri hidayah, mantong neubri maunah, mantong neubri taufik dan hidayah kepada geutanyoe banmandum, sehingga lé geutanyoe mampu, mantong mampu tajalani aktivitas geutanyoe sehari-hari selaku hamba Allah, berubudiyah, menyembah Allah, takut kepada Allah, tidak takut kepada selain Allah, tidak perlu gelisah dengan perkara yang menimpa dunia yang fana, karena tiada kemegahan di dalam dunia, yang megah adalah hidup setelah dunia. Hingga Sehingga dengan malam nyoe Allah Taala mantong neubri iman dan Islam. Hingga dengan malam nyoe Allah Taala mantong neubri kesempatan kepada geutanyoe banmandum untuk terus bisa melangkah pelan tapi pasti. Geutanyoe pasti akan meureumpok dengan janji Allah, yaitu kematian. Sebab musabab, terserah tapulang ata nyan bak Allah yang telah menciptakan kehidupan dan Allah pula yang telah menciptakan kematian. Semoga meureumpok geutanyoe malam nyoe menjadi saboh amal ibadah bagi geutanyoe, ayyukum ahsanu amala, sebagaimana perintah, sebagaimana khabaran nyang neupeugah lé Allah, "Wallahu khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Nyang ka teuntée teungku maté, udeb nyan ata nyang teungoh tacoba-coba dan tapike-pike. Neupeugah lé Allah, "Lôn nyang peuna maté, gata nyang mantong udeb lôn yue pike kiban cara kon bék maté, kiban cara ngat bagaih maté." Nah, keujeuet bék yue teuh keu corona. Peue keuh corona, Corolla, ha? Keureta, keurimueng, bacut-bacut taho. Ha, bék that-that peureumeun gata nyan. Maté sabab hana meuurusan ngon corona. Maté meuurusan ngon malik mawöt. Man bak geutanyoe ureuëng Aceh boh buet tajak peugah. Igob ka abéh itôb peue-peue nyang na. Abéh bangai. Terlalu takut jangan. Terlalu berani pun jangan. Kiban cit lagée peugah lé Fetty Pera jameun nyang sedang-sedang saja. Ya lah. Ha, meunyoe tanyoe nyang lahé hai lôn hana kupeugah gob, tanyoe lôn. Meunyoe tanyoe ureuëng lahé thon 81, 82, ha, kira-kira thon 95 ataupun 93, nyan meunyoe hana tareumpok kalon album Minggu Kita, ka masalah. TV itam putéh sipo. Aneuk miet hana tamong dalam. Dong di luwa bak keudè kupi. Saboh gampông meunyoe na TV, saboh. Masa manyak-manyak lôn jak nonton filem PKI, nyan pih na TV bak gampông meunang Golkar. Nyan gampông meunang PLN, listrik-listrik tan. Baru jih. Peugah lé Fetty Pera, teuingat lôn. Nyang sedang-sedang saja. Biasa mantong. Artinya, geutanyoe bék salah tasikapi nyang ka neubri lé Allah. Pakon uroe nyoe susah tanyoe keu maté? Maté nyan siat tageupeuna lé Allah. Keu maté kon dalam Islam nyan hana soe susah. Padahai nyang neupeugah lé Allah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun," bék maté keucuali dalam Islam. Cara maté jeuet beurangkaban. Makanya, tanyoe lam udeb dalam dunia nyoe nyang mantong udeb. Dalam donya na maté, na udeb, awai maté, dudoe udeb. Meunyoe teukeudi lheueh lahé, maté dari lahé, hingga ngon uroe nyoe gohlom udeb, nyan nyang beurmasalah. Pakon geupeugah maté ilée dudoe geupeugah udeb, memang lahé tanyoe lam keuadaan maté. Peue treuk makna maté, hana tadong pike sapeue tanyoe ban lahé teuh. "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a," kata Allah. Wahai manusia, ka ingat bék, meunyoe hana teuingat, kayue jak, kajak, kajak mita peuringatan. Artinya tazkirah. Bertanyalah pada orang yang telah mengetahui. Artinya geuyue jak bak ureuëng malem-malem. Geuyue jak teumanyong. Geutanyoe lawét nyoe peue udeb peue maté. Nyoe malam nyoe kutanyong bak droen, sigohlom neutanyong bak gob. Nyoe ureuëng droen nyang duek-duek ikeue lôn nyoe peue manyét peue arwah? Ataupun udeb? Peue ureuëng udeb, ureuëng droen peue ureuëng maté? Udeb. Ha, meunyoe awak kah nyoe, nyoe gohlom. Nyoe ureuëng nyoe siteungoh burông, ha. Hantu kojet tu. Awak droe keu nyoe udeb, meulông pih gohlom teuntée udeb. Nyang toh nyang geukheun ureuëng udeb, nyang ék geupeuudeb Islam, nyang ék peuudeb iman, itulah manusia yang hidup. Sedangkan manusia yang bodoh dengan aturan Allah, manusia yang bodoh dengan aturan Rasulullah, manusia yang bodoh yang tak sempat memahami agama, al-jahlu mautun qabla mautihi. Nyang ka lheueh na dalam gambaran, orang bodoh dianggap mati sebelum datang ajalnya. Neupeugah lé Allah, "Lôn nyang peulahé gata u dunia, akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Kalian terlahirkan dalam keadaan tak mengerti apapun. Lagée manyét geutanyoe lahé keunoe, lagée bateueng dalam krueng, lagée ateueng teuduek bak teungoh blang. Hana yum geutanyoe bak Allah. Pajan barô meuyum geutanyoe? "Wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal afidah." Karena gaséh sayang Allah, sehingga mata nyang na bak ulée hana jadeh buta, jadeh teubleuet. Punyueng nyang na bak ulée jadeh deuh tameudeungoe hana klo. Wal afidah, até nyang na dalam badan. Até nyan geupeutimoh peurasaan lé Allah. "La'allakum tasykurun." Semoga kamu itu bau bersyukur, neupeugah lé Allah. Teutapi meunyoe watée ban lahé geutanyoe tangieng droe teuh, tangieng ureuëng nyang ban-ban lahé, na mata tak melihat, na babah tak berbicara, punya mulut tak berbicara, punya tangan tak meraba, punya mata tak melihat, punya telinga tak mendengar, punya kaki tak berjalan, punya hati tapi tak punya perasaan. Nyan pajan nunggu watée ban lahé keunoe. Dumpeue tanyoe payah geupeutheuk-peutheuk lé ma teuh. Payah geupeutheuk-peutheuk lé ureuëng laén. Bajée payah gob putôh. Watée taklik lé geutanyoe nyang na mampu menangis dan terus menangis. Meunyoe sempat mata ngon punyueng serta até hana jadeh geupeuudeb lé Allah, maka kamu bukan manusia. Tawafik. Lagée neupeugah lé Allah, até kana tanyoe peugah, "Walaqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins, lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum azanun la yasma'una biha. Ulaika kal an'am bal hum adall, wa ulaika humul khasirun." Neuraka Jahannam nyan singoh nyang tukang peupunoh ureuëng. Nyang duek lam neuraka Jahannam singoh kon binatang, teutapi soe cit? Manusia deungon jin. Manusia nyang pakiban, jin pakiban nyang duek dalam neuraka Jahannam. Lahum qulubun, dia punya hati tetapi tak pernah memikirkan mengingat Allah. Lahum a'yun, dia punya mata tetapi tak pernah melihat kekuasaan Allah. Lahum azan, dia punya telinga tetapi tidak pernah mendengar apa yang diperdengarkan oleh Allah. Ulaika kal an'am, manusia nyang na mata, na punyueng, na até, tapi hana teuingat keu Allah. Awak kah mandum lagée binatang, geupeugah lé Allah. Lagée lumo kah. Bahkan tanyoe ka na takheun keu ureuëng kah? Na takheun. Peue keu tanyoe kheun keu gob ataupun gob kheun keu tanyoe? Iban tapeugah haba ngon kah, lagée tapeugah haba ngon kong. Na takheun keu ureuëng na? Na, peue na nyang teulông fitnah. Fitnah takheun. Nyan keu aneuk teutap peuteubiet su nyan. Leubeh bahaya. Beurati tanyoe na udeb hana ibadat, nyan sama lagée manyét nyang tinggai idéh di lampôh jeurat. Gohlom maté ka geuanggab maté. Maka dalam kesempatan yang singkat nyoe, mari tanyoe sama-sama mengingat adanya kematian. Meunyoe tanyoe ka teuingat keu maté, nyan pasti geutanyoe akan taseumike peue tra nyang peureulée tapeusiab lé geutanyoe lheueh tre nyawöng daripada badan. Dan malam nyoe tanyoe tajak keunoe peubuet. Seumoga walaupun hana tateupeue, ho jak, jak u meulasah. Peue acara? Na dakwah. Ho jak, jak u meulasah. Peubuet na tausiah. Tujuan geutanyoe keunoe peue tra? Nyang peureulée taniet lé geutanyoe malam nyoe, Allah neupeugah, neupeumaté tanyoe, neupeuudeb tanyoe, na maté, na udeb, peu kheueh keupeue tanyoe? Liyabluwakum. Aku coba kalian yang ada di dunia. Nyoe geutanyoe nyang na di sinoe, nyang mantong tinggai dalam dunia nyoe, Allah Taala neupeugét perlombaan. Neupeugét perlombaan antar sesama geutanyoe. Perlombaan-perlombaan Allah. Tanyoe geuyue ikot. Geuyue ikot dalam arena nyoe. Arena teuh, ini dunia adalah tempat berlomba. Berlomba yang bagaimana? Berlomba untuk mencari ridha Allah. Intan teuh iduek ridha Allah. Ayyukum ahsanu amala. Siapa yang paling bagus amalnya, maka kamulah yang menjadi sang jawara. Ingat, tiga trik. Siapa yang akan menjadi pemenang? Soe nyang akan cok piala singoh? Nyoe tanyoe teungoh berlomba. Berlomba meuleu-leu aneuk, berlomba meuleu-leu peurumoh, berlomba meudit-dit lakoe. Sabab nyan hana bak tanyoe ureueng inong. Bak ureueng agam mata nyan berlomba leu-leu peurumoh. Nyang ureueng agam nyang saboh peurumoh ka jeuet tamah. Ureueng ka abéh maté ngon corona tu. Sayang donya nyoe soh hana ureueng. Itanyoe ureueng inong meudit-dit lakoe. Beusép saboh itanyoe, bèk leu-leu that boh. Hai takhadam. Meusaboh pih tiep uroe prang di rumoh. Dua boh lakoe teuh, ngon meutuka pingan. Nyan hai tapeutimang. Berlomba lé geutanyoe menambahkan kebajikan. Siapa yang paling bagus amalmu, maka kamulah yang menjadi juara. Makanya malam nyoe ilôn lôn saran bak aneuk muda-muda droeneuh watèe geujak keudéh u jinie. Lôn jak, insya Allah, walaupun keuadaan lôn hana sehat. Geutanyong lé ureueng nyoe, "Putra, biya nyang payah kamoe peusiap idéh gampông?" Ilôn neubi kurusi saboh barangkapeue jeuet. Teuma nyoe karu lagak that ibeugöt. Teubeutôi jih droe kurusi-kurusi lagèe nyan jeuet. Keupeue teuma na lakèe kurusi, hanjeuet lôn dong. Nyoe lôn dong trép-trép hase. Karena ureueng sehat bacut. Nyang laén bak nyan, neumita aneuk yatim keu lôn ubena. Aneuk nyan tasanton. Ulôn masa teungoh lagèe nyoe. Ataupun neutimang-timang lé keudéh u gampông neumusyawarah. Meunyoe biet hana péng di gampông, neutelepon lôn. Ngat kukirém péng i jinie. Kuteupeu watèe inoe ban lheueh kumukoh. Keuneuk ngieng dubna kriet ureueng. Rupa jih hana kriet ureueng droe. Hai nyoe pat nyoe, leubeh ilôn lôn peugah bak ureueng nyoe, tamulai dui lé bacut-bacut, aneuk yatim payah talindungi, ureueng gasien payah tasayang. Meunyoe hana tasayang keu aneuk yatim, han tatem bina aneuk yatim, nyang agam-agam singoh icok ata gob. Ijih yah ka hana, hana soe peubeuet, hana soe jaga, brôk akai, reuloh gampông. Watèe reuloh gampông, nyang malèe kon jih, gampông-gampông malèe. Maka sigohlom icok ata gob nyan tanggong jaweueb geutanyoe. Aneuk yatim nyan na peurasaan, man uroe nyoe mantong manyak hai teungoh peugah. Galak ai tangen barô lagèe aneuk gob. Mai jih hana iteupat peugah. Ipeugah bak mak ai. Imak ai pih hana péng. Maka tugaih geutanyoe lagèe neupeugah lé Allah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Cukup geutanyoe sudah menjadi pengkhianat. Bèk lé takhianat agama Allah. Karena Allah ka lheueh neupeugah dalam Al-Qur'an, "Ya ayyuhalladzina amanu la takhunu 'alallah wa la 'ala rasulillah wa la takhunu 'ala amanatikum wa antum ta'lamun." Hai manusia yang beriman, bèk takhianat lôn. Kiban makna bèk takhianat? Bèk tabalek-balek kalimat rateb inyoe. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Luwah that makna jih. Peue makna la ilaha illallah? Aku tidak pernah bertuhan kecuali dengan Allah. Maka aku tidak akan pernah menerima perintah dari siapa pun kecuali perintah Allah. Aku tidak akan pernah menerima larangan siapa pun. Meusidroe hana kudeungoe dalam dunia nyoe. Lôn nyang kudeungoe adalah nyang geutam lé Allah. Hana lôn meulakée bak sidroe ureuëng pih, keucuali lôn meulakée bak Allah. Hana lôn peugah masalah lôn meusidroe ureuëng pih, keucuali lôn peugah hanya pada Allah. Pakon meunan? Karena geutanyoe na dak Samadiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ayat nyan geuboh nan surat Ikhlas. Artinya, ikhlaskan kehidupanmu hanya kepada Allah. Allah sidroe. Katakan olehmu, hai Muhammad, Allah Ta'ala itu satu. Bék tajak deungoe lé geutanyoe ureuëng peugah hana kaedah. Gohlom lawét nyoe kana tadeungoe beurita, katakan olehmu, hai Muhammad, dianya Muhammad itu satu. Kana ureuëng pakat bileueng Nabi Muhammad. Meunyoe beutôi pakriban, lagée nyang ka geupeugah lé ureuëng jameun, hana mungken beutôi ureuëng lawét nyoe. Ureuëng jameun cukup toe-toe ngon Nabi, sahabat toe ngon Rasulullah, tabi'in toe deungon sahabat, lé ulama toe deungon tabi'in, lé ulama dudoe nyan toe ngon ulama laén lom. Nyoe tanyoe ngon soe toe? Tapi keudroe-droe teuh meunurot toe. Meunyoe ureuëng siteungoh leumo toe ngon weue. Nyan mantong na ureuëng inong i luwa. Cupon tamong dalam, corona i luwa. Hai peugah lawét nyoe hanjeuet duek, hanjeuet duek sapat-sapat. Hanjeuet duek jareueng-jareueng, bék até ka teumaté awak kota, ka batat ureuëng gampông. Lam gampông barô jih, lam kota barô jih, até tapeugah hanjeuet toe-toe ureuëng inong ngon ureuëng agam. Nyan beungéh. Uroe nyoe tayue kuto hai item lé ureuëng. Pakon? Corona itu mesti jaga jarak. Nyan ipeugah. Hanjeuet duek toe-toe, sidroe-droe ureuëng, antara ureuëng A ngon ureuëng B beujiôh 3 meter. Até peugah haba pakai mik sapo-sapo. Ka pungo. Nyoe donya ka beutôi-beutôi pungo. Meu'ah desya hanjeuet lé meunoe. Kiban si meu'ah desya? Ha, meunoe. Ha. Meu'ah desya meunoe baru. Bi saleuem han lé jih ngon nyoe, kiban si ngon tuot. Buka pintoe hanjeuet lé ngon jaroe, kiban si pok ngon ulée. Pakon, takot-takot na imat pintoe tanyoe igob. Na ureuëng ka keunong corona geujak mat pintoe, meunyoe model-model geutanyoe droe ateueh corona, peue peugah keu gob. Jadi cupo bék i luwa, keunong corona. Ha, barô jih tayue toe ulée ureuëng han geutem. Lawét nyoe ka ipeugah, virus corona itu paling suka kepada orang buka aurat, han sép jilbab. Rupa jih meunoe barô ya ureuëng. Beugeubi bala lé Allah. Makanya lé geutanyoe bék tameutuhan keucuali keu Allah, bék tameulakée keucuali nyang kon bak Allah. Bak Allah Taala peugah mandum, "Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd." Ulang bak Allah. Meunyo ka geuneuk jok lé Allah Taala, adak beurangkaban meunyo ka geujok lé Allah, beubeurangkapat teungku trok bak geutanyoe. Kan ka lheueh geupeugah lé ureuëng jameun. Hai aneuk meutuwah, bék ka meuhabéh, bék kajak meususah payah, bék kajak meuseuleuah ngon masalah nyang kon hak kah. Sehingga geuboh gambaran lé ureuëng jameun, meunyo jih aneuk bruek-bruek beurangkaban tagusok iwoe lam paya, meunyo jih aneuk gajah beurangkaban tapapah iwoe lam rimba. Meunyo nyan ata geutanyoe nyang ka geupeusah lé Allah lam bumoe crah, lam lumueng geutanyoe iteuka. Meunyo ata geutanyoe, meunyo kon ata geutanyoe, adak takarat that han rhot keu geutanyoe. Wala radda lima qadaita. Jangan pernah mengelak daripada takdir Allah. Karena Allah Taala ka lheueh geugaréh, "Man lam yarda ala qadaihi, wa man lam yashkur ala ni'matihi, wa man lam yasbir ala balaihi, falyakhruj min tahta sama." Jangan lari daripada perintah Allah. Bersabarlah terhadap cobaan Allah. Terimalah apa saja yang telah diperintah oleh Allah. Tinggalkan apa yang ka lheueh geularang lé Allah. Kalau kamu benar-benar beriman kepada Allah. Meunyo gata han tapatéh lagée lôn yue, falyakhruj min tahta sama. Ka teubiet yub langét lôn geupeugah lé Allah, ka minah ateueh bumoe lôn. Han ka pinah, geupinah lé Allah. Kiban cara geupinah? Kullu nafsin zaiqatul maut. Geupeumaté geutanyoe, geuculok lam tanoh lé Allah. Bék lawan-lawan Allah. Maka roh mantong udeb. Nyoe geutanyoe mantong geubri keuseumpatan udeb lé Allah. Jadikanlah pertemuan geutanyoe malam nyoe. Lôn pih lagée droeneuh, kon hana buet lôn jak keunoe bak droeneuh. Na mak, Teutapi kareuna lôn ka lôn deungoe bahwa nyoe ipakat beuet simalam, kareuna hana nyang leubeh mulia watée tadeungoe geupeugah-peugah lé ureuëng awai, teumasok na neupeugah lé gurée geutanyoe, lé aulia Allah bak masa-masa dilée. Soe geuhnyan? Na neupeugah lé Hasan Al-Basri. Peue neupeugah lé Hasan Al-Basri? "Tidak aku ketahui perbuatan yang lebih mulia dalam dunia ini setelah berperang. Yang paling besar pahalanya adalah menuntut ilmu agama." Meunyoe nyang lôn teupeue, nyang lôn deungoe geupeugah-peugah lé ureuëng awai, pahala paleng rayeuk bak nyang muprang. Ha, lagée ureuëng awak India muprang lawét nyoe. Nyang lawét nyoe ureuëng hai reumpok muprang lé, nyang ka jeuet teukeuseutob lé Allah Taala mangat hai bu. Tanyoe beurusah ka susah teuka. Kiban cara, teumpat taduek i Lueng Putu, taduek nyoe pat i Pulo Rheng. Tam puta-puta ka lagée gaseng, taneuk jak u India hana toho rot jak. Taneuk ék jalo yo teuingat lé yai. Nyang kubé buet yo keu maté cit. Susah teuh. Watée tadeungoe di Palestina, Yahudi timbak ureuëng Islam kôb jak. Lé awak Suriah ipoh ureuëng Islam, aneuëk-aneuëk nyan itimbak. Tadeungoe ipat di Cina, di Uighur, awak Cina kabéh di ka iték-ték ureuëng Islam. Isuntik sampoe ngon maté, nyang inong dipeurkosa, nyang agam diilanya. Óh lheueh nyan tadeungoe beurita nyang ka u likot, awak Myanmar ka ipicrok awak Rohingya. Ureuëng Islam sapat hana aman geuduek. Óh lheueh nyan beurita teurakhir baroesa. Ibeudôh awak India ka jitak ureuëng Islam. Iteubiet ramé-ramé, ipicrok ureuëng Islam ngon parang, ipicrok ureuëng Islam ngon uram drieng. Ipoh lagée ipoh leumo bak jalan. Hana soe bantu. Óh lheueh nyan ipat di Yaman euntak ngon uroe nyoe, aneuëk manyak deuk-deuk trok. Hana sép makanan. Leumahlah kita, deuh geutanyoe hana keukuatan. Ureuëng Islam di mana-mana hanya bisa berdoa dan diam. Mandum susah, mandum meupikiran. Itanyoe teungoh tapeuglah naseb droe teuh lé ureuëng laén pih hana geutanyoe peuglah pih. Dudoe pulang bak Allah. Rata meuseujid baca kunut nazilah. Mandum peugah bak Allah, "Allahummahdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait." Klik geutanyoe. Peugah bak Allah, "Ya Allah, hana cara laén, ya Allah. Ka lheueh kamoe useuha, hana mampu kamoe, ya Allah. Kamoe pulang bak Droeneuh." Allahumma a'izzal Islam wal muslimin. Ya Allah, neupeumeunang kamoe ureuëng Islam. Wa ahlikil kafarata wal musyrikin. Neupeubaba kireueh mandum kafé nyang lawan Droeneuh. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin. Wa ahlikil kafarata wal musyrikin. Aina ma kanu wa kana kainu fi ilmika ya Allah. Innaka ala kulli syai'in qadir. Geuseutôb lé Allah Taala mandum seungab. Geukirém corona lé Allah Taala meudeuh that. Mandum payah lheueh lam rumoh. Ureuëng Islam wék-wék keudroe. Rupa jih watée tapulang bak Allah aman. Makanya nyoe ka sép geutanyoe. Nyoe tanyoe udeb bak ujong donya. Bak ujong masa. Jangan pernah terlena dengan permainan tontonan dunia. Iblis berusaha sekuat tenaga untuk melalaikan umat manusia. Maka nyoe nyang ka tapeubuet lé geutanyoe, teumasok nyang tanyoe peubuet malam nyoe, tasantun aneuk yatim, tameudoa bak Allah. Ya Allah, dengan beureukat santunan kamoe bacut nyoe, ya Allah, nyoe nyang ka mampu ilée kamoe peugöt dang-dang gadôh kriet. Ka jeuet nyoe ilée. Ha, nyoe. Dubnoe meuteumé, hai dubnoe ramé ureuëng, masak boh manok saboh limpéng sapo. Na kriet tanyoe boh na? Kriet, kana kuwi ka jeuet, berarti nyan kana taubat. Bék sulet geutanyoe ngon Allah. Tameudoa bak Allah Taala nyang tanyoe peubuet malam nyoe, aneuk-aneuk muda tanyoe nyang peugöt acara bak malam nyoe beumeureumpok hidayah. Beumeureumpok peutuwah, beumeureumpok karunia bak Allah. Wahai aneuk muda meutuwah nyang ka kapeubuet nyoe bék kapiôh. Buleuen ukeue ka santôn lom. Nyoe na nisfu Sya'ban. Mita péng lom. Mita aju keubah céléng péng bacut-bacut sapo, 5-5 ribée sapo mantong. Sibuleuen watée 15 ribée péng, 5 ribée sapo tapeusapat. Jak jok seudeukah keu aneuk yatim, malée pih hana le inoe gampông tanyoe, lapan droe tok lôn deungoe beurita. Óh lheueh nyan mak meugang nyoe, jok keu aneuk yatim bacut-bacut sapo, mita sie 1 kilo sapo. Man pat tacok, nyoe malam nyoe pat tacok, na goe ngon cok. Maka, tameudoa bak Allah beujiôh daripada segala musibah. Semoga nyang tanyoe peubuet malam nyoe, Beuet geutanyoe malam nyoe, amal keubaikan tanyoe malam nyoe, meutamah ngon seulaweuet, tasanton aneuk yatim, silaturahmi tanyoe malam nyoe. Nyoe ka tameuduek-duek keunoe mandum. Malam-malam nyang ka u likot geutanyoe hana meusapat. Nyoe ilée siat nyoe hana meuri. Nyoe antara-antara geutanyoe nyoe na nyang hana beres nyoe. Antara ureuëng nyoe ngon ureuëng jéh hana geupeugah haba kok treb. Nyoe laén-laén ka teulah duek that. Fitnah, ci keuneuk ngieng, uku kupui sampéng jih. Taneuk minah hana teuho minah lé. Mungken nyang na-na i luwa nyoe teungoh beungéh ngon ureuëng dalam. Hai beuo, geutanyoe meusapat-sapat. Teutapi silaturahmi geutanyoe malam nyoe geuboh yum lé Allah. Na nilai keubaikan, meutamah lom ngon tasanton aneuk yatim. Maka rajin-rajinlah geutanyoe tapeugét jamaah nyang jamaah na keubaikan. Seumoga nyang tanyoe peugah malam nyoe, nyang tanyoe peubuet malam nyoe, beuneupeujeuôh geutanyoe mandum daripada segala bentuk musibah, apapun bentuk cobaan nyang geubri lé Allah, seumoga geupeujeuôh lé Allah deungon beureukat seudeukah. Kemudian, seulaweuet dan saleuem keupada Baginda Muhammad, keu mandum para sahabat, ahli keuluwarga, dan rahmat keuampunan tameulakée bak Allah, beuneujoh lé Allah Taala keupada mandum para alim ulama, gurée-gurée geutanyoe nyang ka tuha-tuha, beuseuhat neubri lé Allah, nyang mantong na sajan geutanyoe tameudoa beugeubri panyang umu lé Allah, beugeumeurumpok peutunyok geutanyoe bak jalan Allah. Kareuna ulama-ulama geutanyoe sidroe-droe dulu neuwoe bak Allah. Nyoe baroesa geutanyoe musibah rayeuk lom. Salah sidroe ulama besar, ureuëng syik geutanyoe, ureuëng Aceh Timu teutahe-tahe uroe nyoe. Pakon? Ayah di Peureulak ka neuwoe bak Allah, baroesa. Baroesa uroe nyoe barô dua. Teukeujot ureuëng. Ayah Peureulak adalah salah seorang ulama sepuh. Watée jameun neubeuet di Mudi. Saboh glah meunyoe beurita, antara ngon Abu Mudi ngon Walid Nu, nyan ureuëng nyan meunyoe teukeudi teulat, teulat tanggai bacut-bacut sahoe untuk trok u dayah. Ka treb ka sakét, tameudoa bak Allah, beuneupeuamphon ubena keusalahan ayah di Peureulak, beuneubri syeuruga lé Allah di ateueh peujuangan nyang ka lheueh gobnyan peubuet bak geupeuseulamat umat Muhammad, beuna dalam iman, beuna dalam Islam. Hana pat tameungadu lé, sidroe-droe nyoe gadôh. Meunyoe teukeudi hana teungku, hana ulama, dakwah nyoe hana. Meuseu teukeudi mah cakap lôn peugah kah, ureuëng droen han meurumpok ngon lôn. Meunyoe lôn jameun hana geujak intat lé mak lôn u dayah Kuta Krueng. Óh lheueh nyan neumusyawarah ramé-ramé, neupinah lôn u dayah Mudi. Teukeudi meunyoe lôn hana geutitép di Kuta Krueng siat, hana neutitép di Mudi, thon 94. Peuteungahan 94 pinah dari dayah Kuta Krueng, lôn jak u Mudi. 2015 neupeuizin lé Abu keu lôn woe u gampông. 2012 neupeuizin keu lôn meukeuluwarga. 3 thon jak-jak woe Jeunieb deungon Samalanga. Dudoe neupeuizin lé Abu untuk woe u gampông seucara resmi. Artinya neuyue mita tanoh, neuyue peudong balée keu ngat mupat alamat. Lheueh neuboh nan-nan dayah lé Abu, 2015 woe u gampông. Nak meuseu teukeudi hana neupeubeuet lôn lé Abu, hana geudot-dot, hana neudot-dot lôn di dayah. Artinya peue neudot, neudot untuk keubaikan. Mungkin bak malam nyoe ureuëng tanyoe hana meurumpok dua teuh. Lôn hana lôn turi ureuëng droeneuh, ureuëng droeneuh hana neuturi lôn. Walaupun ata nyoe ka lheueh meutuléh dalam azali, dalam ileumé Allah Taala, tanyoe malam nyoe di sinoe meusapat dan tameungieng-ngieng, teutapi nyang hakikat, nyang adat ilée nyang kana, karena gurée-gurée nyoe keuh geudidik generasi-generasi untuk menjadi generasi yang akan datang. Maka ilôn bih malam nyoe meunoe lôn peugah bak ureuëng droeneuh. Aneuëk droen nyang na nyang muda-muda, aneuëk droen nyang remaja-remaja, taseumiké lé geutanyoe uroe nyoe bacut untuk ureuëng sambong agama, ureuëng sambong syariat, ureuëng sambong, putra nan nyoe, tarekat ilmu nyang tinggai dalam donya nyoe bacut treuk. Kiban cara, cok aneuëk teungku jak jok u dayah. Ho nyang tamé, ho nyang cocok, ho nyang paih. Semoga Allah Taala selalu meridai langkah geutanyoe, geuridai para ulama geutanyoe. Kemudian terima kasih kepada gurée-gurée geutanyoe bandum nyang na inoe gampông, nyang ka ikut mendukung acara nyoe, kepada ureuëng chik-ureuëng chik geutanyoe, teungku keuchik, teungku imum, tuha peuet, tuha lapan mandum, nyang ka ikot neudukong program nyoe, dan istimewa untuk mandum para pemuda. Jadilah kalian perisai terdepan untuk para pemuda-pemuda pageue akidah. Artinya, ngon sabab na dakwah malam nyoe, seumoga lé geutanyoe jeuet keupada ureuëng nyang beutanggung jaweueb keupada akidah aneuëk-aneuëk cucoe geutanyoe ukeue, adoe-adoe geutanyoe inoe gampông. Makanya, kepada mandum para pemuda, gadis-gadis remaja, teruslah bekerja, giatlah dalam mengajak, belajar, teruslah berada dalam saf kebaikan. Bék lalée-lalée that adoe meutuwah. Bék lalée that lé, memang nyoe uroe nyoe ka tangieng keudroe teuh. Janji Nabi saboh-saboh trok, dan nyang teungoh teujadi uroe nyoe, ini juga adalah gambaran nyang neugambarkan lé Rasulullah. Di saat benar-benar dajeu ineuk teubiet, Allah Taala ka geupeusabab-sabab keudroe nyan, bék tapeusalah Allah Taala. Sigohlom dajeu nyan iteubiet, sigohlom kiamat trok, Allah Taala neubri peunyakét, neupeugah lé Nabi nyang hana ubat, keucuali ubat adalah bak Allah. Man malam nyoe Teungku, Abiya hana neupeugah ubat bak kamoe beu, ubat nyan na bak droe teuh. Siat treuk tapeugah, tinggai geutanyoe taun ngon han. Lôn malam nyoe resep lôn jok, ubat lôn bi, neujieb ngon han neujieb, nyan teuseurah pulang bak geutanyoe banmandum, teumasok pribadi lôn. Sekali lagi, terima kasih kepada gata yang muda-muda. Wahai para pemuda, saya bangga dengan ureuëng droeneuh. Dari hana program untuk neusantun aneuk yatim, dudoe neupeujadeh, intang nyan keuh lôn jadeh untuk lôn langkah. Sebenarnya ka lôn gantau, sabab santunan aneuk yatim nyoe beurita dudoe. Óh watée dudoe geupeugah ka jadeh santunan aneuk yatim, lôn peugah, insya Allah ka jadeh. Ada hana-hana sehat lôn jak siat. Makanya, nyoe bék rugoe geutanyoe banmandum, terima kasih kepada mak dan ayah, hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah, yang trok nibak malam nyoe, ataupun kepada siapa-siapa yang mengikuti acara streaming nibak malam nyoe, semoga nibak malam nyoe na jawaban sedikit kepada geulôn pribadi dan kepada geutanyoe banmandum. Sigohlom tapeugah haba, bunoe na lôn yue kuta peudiyue BMU. Maka inoe kepada panitia, sebagaimana nyang ka lôn peugah watée neujak u dayah, tulông neucok céléng, neuyak hue, rata ureuëng, neuyak lakée péng, beujai-jai. Na yö neuh keu maté boh. Na yö neuh keu corona. Yö neuh peue hana? Bék na peugah hana, yö neuh. Meuri yö teuh. Corona nyan rupa jih carông. Awak Cina nyang tiga sosial, Cina nyan ka bék ilée tapeugah beutôi-beutôi kafé jih, meu Allah Taala hana jipeucaya nyan. Cina PKI, ateis, agama tanpa Tuhan nyang keu Cina. Watée iteubiet corona phon di Wuhan, salah saboh nanggroe Cina, propinsi Wuhan, óh watée iteubiet corona inan, nyang hana keunong Cina-Cina nyang gét sosial. Adak jih kafé, nyang ladôm item bantu ureuëng laén nyang susah-susah. Jih kafé, tapi ureuëng laén bantu. Ibantu ijok nyoe ijok jih, atas nama sosial. Nyan awak Cina nyang kafé, item, peugét sosial, hana keunong corona. Nyan ban rupa jih efek daripada seudeukah. Rupanya watée geubalah seudeukah lé Allah Taala, i donya nyoe meunurot ureuëng. Dum ureuëng hana meuiman, jiôh ngon peunyakét, pulom geutanyoe ureuëng meuiman. Ho neumé péng nyan Abiya, kon keu aneuk yatim di dayah lôn. Ho neumé péng kamoe jok Abiya, kon keu masjid nyang teungoh lôn peugét. Ho sit péng nyan untuk pergerakan rumoh BMU nyang uroe nyoe umat Muhammad udeb tak meunentu. Lôn teubiet lawét nyoe mak, nyang peurtama program lôn, lôn pakat seurentak untuk rata gampông beuna santunan aneuk yatim. Nyang keudua, lôn teubiet lôn jak hue céléng untuk pergerakan BMU, WPU nyang na di Aceh, nyang anggota uroe nyoe alhamdulillah ka trok keudeh u luwa nanggroe, bacut-bacut sapo, ngon péng 10 ribée sapo, nyoe uroe nyoe na rumoh ka nyang ka tapeugét 52 boh. Dan nyoe na saboh rumoh lumbôi keu 53, alamat jih di daerah Peureulak, mantong bintéh peuleupeuek meuria. Dubnoe donya ka maju, bahkan karab kiamat, thon 2020 ka trok, péng kon lé peugah reutôh ribée, seujuta, 2 juta, tapi ka triliun na umat Nabi Muhammad di Aceh. Nyoe keuh nyoe nyang menyayatkan hati, nyang membuat dada lôn seusak. Kon lôn peugah lôn gét that akai, artinya lôn uroe nyoe ka lôn wét-wét, kareuna neuyue wét-wét lé ayah di Jeunieb. Ci jak ngieng siat, ci puta-puta siat, ci jak kalon. Beurôh geutanyoe ureuëng bantu umat Nabi Muhammad. Cara tapike ramé-ramé pakat ureuëng untuk saling berbagi kasih sayang. Maka meurumpok baroe saboh rumoh di Peureulak, aneuëk geuh limong droe, aneuëk geuh lhée droe, alé lhée droe nyang karek rayeuk bacut, saboh mantong lam lingkue, saboh kama, kama nyan keuleupeuek meuria. Geumagun i likot moh, mantong kanoe-tanoh geumagun ngon kayée. Han tapatéh teungku, na ureuëng éh lam keuleupeuek meuria mantong uroe nyoe. Tetapi itu adalah kenyataan. Meunyoe teukeudi hana, meunyoe kureueng-kureueng nyoe-nyoe kon sajan, neuci keutik bak HP nyang na wifi, HP nyang na internet, neukeutik BMU. Nyan iteubiet laju pergerakan BMU pusat. Rumoh nyan baru-baru tapeuék bak media. Beutôi-beutôi peuleupeuek meuria. Droeneuh ayah langsong treun u teumpat, kareuna ilôn hana seumpat untuk jak, lheueh jok rumoh, jak seurah gunci rumoh di Punan, di Lhok Nibong, Pantai Bidari, payah lôn balek lom keunoe u Matang, acara malam baroe di Matang, malam baroesa. Makanya, ayah nyang na idéh di Peureulak, bak suasana rumoh duka, langsong neutreun droeneuh. Beuklam neuinstruksi lé ayah, ci buka donasi. Beuklam neupeugah bak lôn siat meurumpok ngon ayah. Nyoe rumoh di Peureulak ka tabuka donasi. Na acara malam singoh, na ayah, pat di Lueng Putu. Ci ju pakat ureuëng nyoe nyang na i Lueng Putu. Beumeurumpok. Dana mubacut, nyoe péng nyang droeneuh jok malam nyoe langsong keu leumoh keuleupeuek meuria nyan. Seudeh that. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, jangan jadikan dirimu pengkhianat, neupeugah lé Allah. Banyak that-that ureuëng nyang berkhianat deungon Islam, akhirnya Islam uroe nyoe goyang. Agama Islam uroe nyoe hana yum bak mata donya. Meunyoe beurujih ureuëng Islam keuh hebat. Ka lheueh tadeungoe dalam seujarah, trok bak nèk geutanyoe mantong hebat. Kafé mantong yo keu ureuëng Aceh. Ét prang Aceh, Beulanda payah woe, Jeupang payah klik. Teutapi uroe nyoe teungku meusidroe kafé hana yo keu ureuëng Islam. Kenapa? Karena kita sudah malas berbagi. Keukuatan tanyoe hana lé. Kiban lé ngon meusambong silaturahmi, ngon seudeukah mak. Ngon seudeukah meusambong silaturahmi. Nyang keujeuet dalam kitab neupeugah, dalam agama tanyoe geupeurunoe, meunyoe tanyoe na hareuta nyang ka trok jakeuet, geuyue dahulukan jakeuet geutanyoe keupada keuluwarga nyang saboh mak. Na na beuet ureuëng droen kah? Nah, bab-bab jakeuet geupeugah, watée tanyoe taneuk bri jakeuet, meuseu nyoe lagée ban lheueh keumukok. Keu soe nyang göt tajok jakeuet? Keupada saudara mak, keupada saudara geutanyoe nyang saboh mak ngon geutanyoe. Artinya nyang na hubungan silaturahmi. Geuyue ngieng nyang le ibadat, nyang na ibadat. Bék tajok keupada ureuëng nyang hana ibadat. Man han sah jakeuet tajok keu ureuëng hana ibadat. Jakeuet sah, tapi rhong bantu ureuëng maksiet. Peue treuk alasan geuyue jok jakeuet keupada syedara, keupada syedara nyang saboh rahim? Alasannya supaya ngat tersambung silaturahmi antar saudara. Rupa jih di antara cara meuikat keuluwarga ngon tameuseudeukah, teumasok jakeuet geuyue dahulukan keu syedara droe dilée. Nyan ban teungku atoran. Maka nibak malam nyoe, lôn keumbali lôn galang donasi bak ureuëng droeneuh, seumoga beujai meurumpok péng malam nyoe, kareuna ban lheueh keumukok. Ha, tabagi rahmat baju-baju sapo. Hai neujok 50 ribée sapo ka han gasien. Oma hana mumé abia 50 ribée, hana peue-peue. Lheueh acara treuk na woe kupreh. Hana masalah, droe keu lagèe nyoe, si nyan buet. Dan malam nyoe tameudoa beuleu péng, dubna beuleu beujai lah. Beumeureumpok mulai 3 juta watèe. Meunyo teukeudi iyup 3 juta, teungoh 12 kutreun. Hanya meurumpok 11. Nyoe trép haba ngon le seudeukah. Meunyo jai seudeukah nyan haba trép lagak lom. Nyan teukeudi di seudeukah kupeugah haba ikei tahu kutreun. Panitia nyang ka neuhue céléng, nyang ka lheueh meuhue, neuci bileueng padub, meunyo dit neujak lom. Itu biet lom gu, na pernah lôn hue céléng simalam lhèe goe? Abéh péng lam dompet. Meunyo na geumè péng 15 ribèe, geutiek phôn 5 ribèe. Hue sigoe treuk, tiek 5 ribèe treuk, hue sigoe treuk. Tiek 5 ribèe treuk, ka abéh 15 ribèe ka? Meunyo bit tayue hue sigoe treuk, dompet-dompet pih geujôk. Bacut-bacut. Nyang peue? Putaran kali kedua, oh, jak lom. Ha, ni ka meuridit dah. Ha, jak lom. Ha, beujai. Ha, ngat tabantu ureueng Islam, ngat tabantu ureueng gasien. Ka mak. Maka nibak malam nyoe, reuncana geutanyoe nyang ka lheueh geubri tema keu lôn lé panitia, memperingati Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, peukara Isra dan Mi'raj nyoe adalah peukara nyang sangat-sangat kontra pendapat dari jameun hingga deungon uroe nyoe. Artinya kontra antara orang beriman dengan di luar iman. Selalu saja timbul perdebatan antara orang yang resmi murni beriman dengan orang yang meragukan kekuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terjadi saja, tetap terjadi perdakwaan, perdebatan antara orang yang beriman dengan orang yang tidak memahami bagaimana itu iman. Artinya ka beurujih-beurujih dawa ureueng. Ka tapeugah ilèe bacut. Man na Isra Mi'raj nyan? Nah. Taneuk peugah hana na dalam Al-Quran. Al-Quran nyan adalah bahagian daripada iman geutanyoe kepada Allah, beriman kepada Kitabullah. Dalam Al-Quran bak surat Isra, Allah Ta'ala neupeugah, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa." Inti daripada Isra dan Mi'raj. Nyoe hana lôn peugah pun detail karena nanti beutôi. Inti daripada Isra dan Mi'raj, watèe Nabi neuneuk beurangkat, lheueh neupeugoe lé Jibril, beurangkat Nabi bak malam nyan. Sigohlom beurangkat, maka Jibril neupeurintahkan Rasulullah untuk beuruduk. Nyan deungoe beugöt, nyoe tabeuet tanyong malam nyoe. Beuruduk. Lheueh seuleusai beuruduk, Jibril neutamah ilmu hikmah kepada Nabi Muhammad melalui operasi belah dada. Selanjutnya Nabi tanyoe beurangkat dari Mekah keudeh u Masjidil Aqsa. Pakon jak u Masjidil Aqsa ilèe? Karena Allah geuneuk jak peuteuntèe, geuyue jak peuteuntèe melalui Jibril. Karena mulai singoh beungoh akan wajéb seumbahyang limong watèe. Nabi gohlom neuteupeue nyang bahwa Allah bak malam nyan geuneuk jok seumahyang keupada umat, supaya umat ngat seulamat donya dan akhirat. Meunyoe tatanyong lé geutanyoe, pakon ilèe na seumbahyang limong watèe bak geutanyoe ureueng Islam? Siuroe simalam limong watèe. Jawaban nyang paleng singkat dan nyan payah tamat, kalau kamu ingin selamat dunia dan akhirat, jangan lupakan salat. Sebanyak apapun harta yang na dalam dunia, sehebat apapun kamu berada di dunia, jangan pernah kalian tidak salat. Pakon? Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Hana soe keuneuk peujiôh geutanyoe ngon buet salah. Hana soe keuneuk peusiblah geutanyoe ngon buet maksiet, keucuali seumbahyang siuroe simalam limong watèe. Man meunyoe lagèe nyan ceurita jih, pakon Nabi payah jak u Masjidil Aqsa? Oh, meunoe. Karena Nabi geutanyoe watée neuwoe daripada Isra dan Mi'raj, neulingkeue langét peurtama, lewat langét keudua, sampai trok bak langét keulhée, bahkan langét keupeuet, seterusnya langét keulimong, óh lheueh nyan langét keunam, langét keutujôh. Mandum langét nyoe teuhah pintoe bak malam Isra dan Mi'raj, Nabi geutanyoe geulewat seucara lumpah. Pakon geupeulewat lé Allah Taala, keupeue geujak peuék keudéh u langét? Bék teujadi perdebatan lé. Na ureuëng peugah Nabi nyoe hebat, Nabi jih hebat, Nabi pulan hayeue, Nabi pulen hayeue. Mandum para rasul nyoe hayeue. Mandum para rasul hebat, mandum rasul na mukjizat. Teutapi Allah Taala menjawab secara singkat, bak malam Isra dan Mi'raj, terjawablah sudah, tiada yang lebih mulia selain daripada Nabi Muhammad. Buktinya, Nabi geutanyoe geulewati Nabi Adam. Buktinya, Nabi tanyoe geulewati Nabi Isa. Buktinya, Nabi tanyoe lewat Nabi Yusuf. Buktinya, Nabi tanyoe lewat Nabi Idris. Buktinya, Nabi tanyoe lewat Nabi Harun. Buktinya, Nabi tanyoe lewat Nabi Musa. Akhirnya, Nabi tanyoe melewati posisi Nabi Allah Ibrahim. Akhirnya, Nabi tanyoe trok bak Sidratul Muntaha. Ujung-ujungnya, Nabi neulewati rafraf, neudong bak makamil hawadis, bertemu dengan Allah. Allah tidak bertempat, Nabi geutanyoe nyang na tempat. Makamil hawadis, ka lheueh neupeuna lé Allah Taala sigohlom Isra dan Mi'raj, gohlom na donya nyoe ka lheueh na dalam ileumé Allah, nyang bahwa na teumpat keu Nabi Muhammad bak tanggai geupeumi'raj Nabi, bak malam geupeumi'raj Nabi Muhammad. Peue makna mi'raj? Dari miyueb ék u ateueh. Peue makna Isra? Jak teungoh malam. Artinya poh 12 watée. Dub nyang jeuem-jeuem nyoe. Pakon Allah Taala neumé keudéh? Karena singoh beungoh mulai wajéb seumayang, Nabi phon neuseumayang neuhadab u Baitul Maqdis. Dudoe watée Nabi ka tinggai di Madinah, baru, "Fawalli wajhaka ila syatril masjidil haram." Baru na peurintah selanjutnya, geuyue hadab keunoe u Ka'bah. Watée seumahyang meuhadab Ka'bah, awai geuhadab Baitul Maqdis. Meunyoe teukeudi Nabi hana geujak, hana neujak u Baitul Maqdis, berarti Nabi neuraba-raba. Walaupun na Jibril langsong nyang peuleumah. Nyoe keunoe keu Baitul Maqdis meuteue, teutapi leubeh jeulaih beumusyahadah. Meunyoe geutanyoe ka tabeuet ileumé fiqah bab seumahyang teuntang hadab kiblat, nyan inan geupeuteuntée. Baru sah seumahyang geutanyoe beumuwajahah, artinya beumeuhadab langsong deungon Ka'bah. Man meugeutanyoe ureuëng jiôh lagée tinggai nyang pat ilôn putu, maka geutanyoe geuyue hadab jihad deungon cara taijtihad, tayakini nyang bahwa hadapan geutanyoe beuna. Makanya dari sinan keuh Nabi geutanyoe punya satu gelar, Imam Kiblatain. Ha? Nabi geutanyoe na saboh nama, artinya sifeut Nabi geutanyoe, nama khusus kepada Rasulullah, bahwa Nabi Muhammad Imamil Kiblataini, imam dua boh kiblat. Peue imam dua boh kiblat? Nabi nyang jeuet keu imum untuk dua boh kiblat seumayang. Nabi geureumpok dong imum sahabat nyang ikot Nabi neuhadab Masjidil Aqsa, selanjutnya Nabi mantong panyang umu mantong udeb, Nabi neupimpin sahabat, neupimpin seumbahyang, Nabi nyang jeuet keu imum neuhadab, yaitu Masjidil Aqsa, bukon Masjidil Haram. "Fawalli wajhaka ila syatril Masjidil Haram." Maka Allah Taala ka lheueh neupeuwajéb seumbahyang, ka lheueh neuucab keuseujahteuraan keupada Nabi Muhammad, dan ata nyang neuucab lé Allah uroe nyoe jeuet keu saboh rukon peunteng dalam seumbahyang nyang geuboh nan deungon doa tahiyat. "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin." Nyan langsong Allah neuucab keupada Nabi Muhammad, Nabi tanyoe langsong neujaweueb keudroe ata nyang neupujoe lé Allah. Nyan inan teubukti nyang beurangkat kon nyawöng, teutapi tuboh nyang di dalam tuboh na nyawöng. Abdun. Subhanalladzi asra bi abdihi. Allah ka lheueh neuba Nabi Muhammad teungoh malam, neupeu-Isra dan Mi'raj. Soe nyang neupeu-Isra dan Mi'raj? Abdihi. Até geukheun abdihi, manusia nyang meunyawöng. Kon jak ngon lumpoe, jak biet-biet. Ka, bak malam Isra dan Mi'raj nyan Rasulullah melihat bermacam-macam kejadian. Artinya gambaran-gambaran yang akan datang. Nyan teungoh jak Jibril neupeubeuet Nabi geutanyoe. Neubi gambaran lé Jibril, "Muhammad, nyoe keu ukeue teukeudi gata ka tameuduek-duek ngon sahabat, sampaikan. Pulan-pulan, pulen-pulen." Óh lheueh Nabi tanyoe geujak neukalon, sit ka neupeuleumah lé Allah, "Barakna haulah." Kenapa berjalan dari Mekah menuju Masjid Aqsa? "Barakna haulah." Allah Taala geuneupeubeureukat teumpat. Óh lheueh geupeuék keudéh u langét. Pakon hana peurintah inoe i bumoe mantong lagée peue-peue laén, lagée puasa inoe teurimong. Hana payah jak keudéh, hana payah menghadap langsung. Karena tanyoe juga berhadapan langsung dalam seumayang. "Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard." Ka lagée nyan tabaca bak doa iftitah. Maka dalam sembahyang nyoe inti utak ibadat adalah sembahyang. Bahagian penting dalam Islam adalah sembahyang. Sembahyang yang punya ilmu agama. Karena tanpa ilmu agama, hana tateusoe keu soe tajok sembahyang nyoe. Ka, dalam sembahyang, han sah sembahyang meunyoe hana udhu. Pakon geuyue meuudhu? Meuudhu nyan teungku untuk peusuci droe daripada segala masalah. Udhu untuk sah sembahyang. Dan dari udhu nyan keuh leumah nyang bahwa geutanyoe sehat hana ngon hana sehat. Meunyoe bunoe neutanyong kiban cara teuma ngon gadôh peunyakét. Nyoe uroe noe nyang kana peunyakét nyan. Ukeue teungku teubiet peunyakét laén. Karena masalah virus lagée teujadi uroe nyoe, nyan kon uroe nyoe mantong na virus nyan. Man baroe jih hana ganah lagée ganah uroe nyoe. Awai-awai 2012 na pernah keunong virus SARS. Óh lheueh nyan na virus MERS. Watée keunong nanggroe Yunani, maté ureuëng teungoh ijak-jak. Kreueh ureuëng lam moto, abéh nafas. Teuglom maté udara karena hana terkontrolnya jiwa, hana terkontrolnya saraf. Karena terlalu brat ganas kumun. Óh lheueh nyan, watée keujadian awai lom, na teungku virus flu burung. Watée flu burung nyan maté siureue. Óh lheueh nyan na flu babi. Meugah cit. Itanyoe teukeujot-keujot. Teutapi ata nyan kon hana yo teungku. Tanyoe ureuëng beriman. Kita diperintahkan untuk beriman kepada Allah. Kita diperintahkan untuk beriman kepada Rasulullah dan tameuiman dengan aturan Allah, aturan Rasulullah. Karena geutanyoe teungoh tapeugét persiapan kon untuk dunia, tetapi perjalanan geutanyoe untuk akhirat. Manusia yang tidak selamat iman dan Islam, maka manusia itu tak selamat di dalam Islam. Allah neupeurintahkan beumaté dalam Islam. Han maté tanyoe dalam Islam, meunyoe geutanyoe hana yo keu Allah. Makanya, Allah sabe-sabe neutekankan, "Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih." Bék yo keu peue laén, keu lôn kapeuyo droe keuh. Karena mandum persoalan dari lôn neupeugah lé Allah. Dan bahkan ka lheueh neupeugah, mandum makhluk nyang tinggai dalam dunia nyoe akan teumakot kepada manusia dengan syarat manusia nyan yo keu Allah. Meunyoe ureuëng hana yo keu Allah, maka apapun hana takot kepada ureuëng nyan, termasuk aneuëk droe teuh hana yo. Maka uroe nyoe nyang jadi janggal dalam peumandangan geutanyoe. Nyoe persoalan geutanyoe uroe nyoe persoalan manusia akhir zaman. Bermacam-macam kejadian boleh saja terjadi. Kalau kita orang beriman dengan kedatangan berita virus corona, maka kita langsung bisa menjawab. Meunyoe geutanyoe ureuëng beriman jeuet tajaweueb. Peue tajaweueb? "Lillahi junudun fis samawati wal ard." Lillahi junudun. Bagi Allah punya tentara. Artinya Allah na neuciptakan penjaga, ada tentaranya. Yang tentara Allah ada di langit dan juga ada di bumi. Dan na tentara Allah berada di dalam ruang udara. Ata nyang na dalam ruang udara, maka nyan geuboh nan deungon bakteri-bakteri. Ata geucipta lé Allah. Maka biasa mantong. Geucipta lé Allah Taala corona. Corona nyan ka geupeuna lé Allah. Maka masalah geutanyoe keunong peunyakét meuteuk lagée uroe nyoe, kon uroe nyoe mantong keunong peunyakét nyan. Man adab jih bagi ban. Karena dalam Islam nyoe tanyoe na adab. Na hubungan geutanyoe deungon droe keudroe teuh, menjaga diri, menjaga orang lain, menjaga tetangga, menjaga jiran, menjaga lingkungan. Mandum na dalam aturan Islam, mandum na dalam aturan agama geutanyoe. Ka lheueh geupeurunoe lé Allah, ka lheueh geupeurunoe lé Allah melalui Rasulullah, dan lé Rasulullah ka lheueh geupeurunoe para sahabat. Baroe jih, Teungku. Na keunong peunyakét lagée nyoe cit. Dan di Aceh na, hai bak geutanyoe ureuëng Aceh, udah beurah nyoe dumpeue ka lheueh keunong lah. Hana taleumpok rasa tanyoe, na rasa lé ureuëng laén. Ijak peugah lé ureuëng na geumpa, tanyoe cit ureuëng plueng. Peugah lé ureuëng na ié laôt, tanyoe ureuëng thon. Ipeugah lé ureuëng na aneuk udé, ban lewat. Ureuëng Aceh bék ilée tapeugah keu corona, keu aneuk udé na ya. Corona maté bacut-bacut, aneuk udé ban keunong maté ju, hana ya bisit. Lam darurat militer, ipeugah pengumuman hana teubiet-teubiet u luwa rumoh. Nyang teubiet phon ureuëng peugah pengumuman. Maka mungkin meunan peugah pengumuman kan? Nyan wéh-wéh mungkin. Nyang geupeugah geubijak-jak gob, mai ureuëng laén pun ipreh. Mam keunong aneuk udé sineuk. Ipo aneuk udé sineuk, keunong ureuëng sidroe maté. Baru na beurita, sang bi. Nyoe na mayat nyoe timbak bibi. Ka lheueh. Ka lheueh meuninggai, ka seumanoe. Lheueh seumanoe ka seumayang, lheueh seumayang ka na pidato biu meunan adat. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka geupeugah lé teungku ureuëng, lé ureuëng peugah. Tanyoe ureuëng gampông nonton, deungoe pidato ikamé. Nyang nan maté, nyang nan udeb pasti na maté. Cuman pakiban hi maté nyan tapulang bak Allah. Sebab na bermacam-macam sebab, termasuk syedara geutanyoe. Nyoe bak uroe nyoe ka neuwoe bak Allah. Seumoga geutanyoe beujeuet keu peulajaran. Nyang mantong panyang umu geubri lé Allah, beutatem ibadat, beutatem tobat. Kadang-kadang uroe nyoe, nyang ka teuntée uroe nyoe syedara geutanyoe, kadang singoh ataupun lusa tawoe geutanyoe. Hana geupeuingat lé ureuëng pidato, mulai uroe nyoe beuyo keu aneuk udé. Hana. Nyang na geupeugah ingat keu maté syedara meutuwah. Meunyoe na teuntée na maté lagée tanyoe nyoe, tobat keu Allah. Woe na, berarti hana peue-peue. Beuhe ju lom ureuëng. Bék tapeuyo droe teuh keu peue laén, peuyo droe cuma keu Allah. Nyan lam darurat. Na ureuëng nyang teulewat awak keuneuk jak muprang, geutanyong, "Pat ka muprang that treuk?" Kubu keuneuk deungoe bupah. Itanyong ureuëng Aceh, ureuëng peugah masalah. Baroe jih na keunong peunyakét taun. Keunong peunyakét taun ija brok. Cara peuubat nggu, pat laén hana idong, i Aceh nggu, gron. Ureuëng Aceh rumoh sakét hana that geudeungoe, ureuëng poh atot geuboh. Han puléh ureuëng poh atot geuboh ureuëng untring. Han puléh untring geuboh otomat, han puléh otomat geumeukaôi. Han puléh kaôi, nyang ka geuteumanyong. Putra geuteumanyong, nyoe keupeue tapeuubat? Rajah, geurajah. Nyan meunyoe keunong ureuëng lumputu corona, gohlom teuntée meunyoe rumoh sakét, teujalok ku sit neujak rajah. Karena ureuëng ka meuwat-wat meunan, sabab ureuëng keunong corona mata teugleng, ka geupeugah nyoe keunong peunyakét ateueh. Ho tamé cimé bak mawa jih. Geutot keumulian nam dua geu asap, meunyoe glah berarti kon corona. Tanyoe ureuëng Aceh meunoe droe teuh. Cara ureuëng jameun geupeuubat peunyakét taun, kon seumeujid. I Malaya teungku, ka ipeugét pengumuman, barô geutelepon lôn na ngon akrab, neukheun bak lôn, "Abiya, peue meuha teumo uroe nyoe?" Pakon? Uroe tameuduek-duek bak Petronas ataupun bak galon. Alhamdulillah, deungon meurumpok masjid saboh. Lheueh seumayang Maghrib dalam masjid nyan geubeudôh teungku imum geukheun, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sira geuklik teungku imum nyan neukheun ata nyan. Putra masalah, geupeugét pengumuman, "Hari ini adalah hari terakhir. Maghrib ini adalah maghrib terakhir. Untuk sementara waktu, kita doakan semoga masalah ini cepat selesai. Mulai insya dan seterusnya, sampai dengan waktu berobat. Di masjid kita ini, mungkin di masjid yang lain juga sama. kita tutup sementara salat berjamaah." Geuklik ureuëng. Musok-musok kiban tamu lé. Teungoh mangat-mangat geutanyoe taseumahyang, ka han geubi seumbahyang lé lé Allah. Kan na geupeugah lé ureuëng awai, "Hai aneuëk meutuwah, roh mantong na watée ka seumbahyang, ka seumbahyang, singoh até ka abéh watée han ka rumpok lé." Wahai saudara meutuwah, selama masih na ureuëng peuingat geutanyoe, ingat, nanti pada suatu ketika orang tidak lagi suka untuk geupeuingat geutanyoe. Kan na ipeugah lé ureuëng nyang peugah, selama senyuman masih dibolehkan, selama senyuman belum terlarang, maka tersenyumlah. Kan na geupeugah lé ureuëng awai, selama mantong na mudah jalan untuk neujak Meukah, selama mantong mudah cara untuk neupeubuet haji, hai syedara meutuwah, neuingat haba Rasulullah, maken ujong donya maken seumpét untuk jak haji. Seulama mantong na watée neubri lé Allah, mantong mudah urusan, mantong mangat bak tamita péng nyang haleue, maka seutorlah, peugét peusiapan untuk ék haji. Seulama mantong mangat untuk tajak, mantong mudah harta, mantong mudah harta, mantong mudah sehat badan untuk tajak umrah, maka berumrahlah. Karena pada suatu ketika, Ka'bah itu akan ditutup. Soe nyang tôb? Allah nyang tôb melalui makhluk. Uroe nyoe dipeugét pengumuman, ditôb umrah sementara waktu. Keu haji Teungku gohlom tatôb. Berarti corona nyoe na ureuëng peugah, ahli ilmiah, ahli kimia peugah, irumpok ubat corona, meunyo na meurumpok, nyan meunyo hana maté, meunyo hana keunong awak pareksa. Nyoe na dokto-dokto, ahli-ahli ka iduek ineuk mita ubat. Meunyoe keunong jih, berarti hana meupat ubat. I Malik mawöt, nyan pane na gak turi dokto-dokto. Asai ka trok aja geucok ju. Ipeugah barô meurumpok, barô meurumpok 14 buleuen. Artinya, sithon 4 buleuen barô meurumpok ubat. Nyoe uroe nyoe barô 2 buleuen cukôp le ureuëng meuninggai kon karena corona, karena yö keu corona. Meuninggai karena yö, Bu. Jantungan. Nyoe meunyoe teukeudi, nyoe malam meutheb-theb, bèk lalée ngon game, kui kira corona lé ureuëng. Ngon corona nyoe, nyoe masalah uroe nyoe. Itanyoe kiban cara taantisipasi, ureuëng jameun ngon konja. Watée keunong peunyakét that ngon jameun kan ngon konja kan? Nyoe mulai seupôt singoh, hong kui mu. Kaji ateueh panyang seurungkeng lom. Meunyoe hana panyang seurungkeng, ban cara biak mé sente. Ho tajak, kheun ilée phôi meulasah, lagée cara ureuëng jameun. Nam seupôt geukheun konjai meulasah. Seupôt keutujôh teubiet dari meulasah, wét-wét lam gampông rata jurông tamong. Bék na jurông nyang tinggai. Jak lét pu, jak lét taun. Man keunoe ulôn putu, u Pulo Rheng gohlom trok, gohlom trok tak, gohlom trok corona, na nyang leubeh parah bak corona, hana tateupeue tanyoe. Tak. Hana seumahyang, macam-macam tu. Padahai seumahyang nyan keu ubat. Ureuëng jameun até geukheun konja, kon wa kulja geukheun. Nyang geuteubiet jih meulasa, "Wa kunja al-haqqu wa zahaqal batil." Nyan irama droe geuh. Kan ayat Quran na. Ata droe geuh. Malam nyoe hana takheun barangkaho keu bid'ah. Nyan nyang paih na beukeunong peunyakét corona phon ka awak peugah-peugah bid'ah. Nyan ma jih seulamat karena na geukheun konja, na meudeh jih-jih keunong corona. Bék peugah haba hana peureulée lah. Nyoe teungoh geupeutreun bala lé Allah. Kheun beubeutôi-beutôi lawét nyoe ka ramé. Ureuëng jameun puléh ngon yakin. Ureuëng jameun keunong geuluntie nyang ngon peue ubat. Cok tungoe jak jok keu Teungku Beurandeh kan. Mang saboh Aceh sama tarikat. Nyang ureuëng keunong geuluntie hanjeuet geubleut padahai kon kumun. Hai buet hana éh malam. Buet meuluwöng. Wahai timoh geuluntie. Nyan asai kamoe ku asai ulôn tiep sakét that nyan teungoh beungoh, teupeu teungoh nyan lheueh asa ka geucok lé mawak lé nèk teuh ka geupeudong binéh pageue, meusti likot moh. Meunyo ka likot ngoe han puléh juga. Han jeuet ikeue rumoh, beu likot ngoe. Nyan geucok ju tungoe bak dapu wan, nyang gét nyang le asab. Sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh. Ho ngon beurandek, cok. Nyan ureueng jameun. Han puléh seuseupôt, geupeugah dua seupôt. Puléh, Teungku, pakon puléh, geuluntie puléh bleuet ngon asab. Lagèe campli keunong sagob. Meunyoe le sagob keureuteng, cara peugadôh keureuteng jak teuet brôk. Kon. Kita nyang bawa pula campli nyan cit. Peue meumata puléh, campli puléh keureuteng. Nyang peunteng yakin. Nyan ureueng jameun. Adak uroe nyoe, meuteukeudi uroe nyoe na ureueng rhom-rhom teungoh meudak. Meuteukeudi na nyang kira-kira lucu sabab kana rumoh sakét. Kana ubat. Itimoh bara ticak, sép mai. Geupleue iku aweuek. Han tateungoh muphang pih. Hai mandum na keunong bara ticak siaga sapo. Peue meusigoe, tak ngon uroe nyoe mantong na bara ticak. Nyan bara ticak nyan kareuna na kumeun, na leumak nyang iduek lam lungkiek pha. Hana itoho jak dudoe ibeudôh jeuet keu boh keuhèe. Sakét. Cara peuubat bagi ngon iku aweuek. Han jeuet aweuek meulhat bak sandeng. Kiban cit beu aweuek nyang geucawa bu teungoh ju. Ha, geurugi bu, geumat lé ureueng rugi, gohlom geutuwöng geuculok lom. Itanyoe ureueng keunong bara ticak gohlom geupleue ka puléh. Iya, watèe nyoe puléh, dan nyoe puléh, pakon puléh, kareuna ka keunong, óh watèe nyan ka bicah. Ka bicah leumak nyan, hai kareuna keunong seuruep. Seubeutôi jih, meunyoe teukeudi tatem putra nan tatem peuduek bubu seuruep, bicah cit hana meucéh geu aweuek. Mantong keuneuk jak mat lam lungkiek pha geutanyoe nyan. Ié ureueng jameun geupeuduek baju ngon nyan, puléh ngku. Maka nyoe lé geutanyoe meunyoe tateupeue lagèe nyoe keujadian, mutah cirét jameun, keunong peunyakét MM. Peunyakét paleng ditakuti baroe jih mutah cirét. Sigohlom nyan teungku na peunyakét-peunyakét ni. Trok bak tingkat babah asa meubalek. Ci tanyong bak ureueng tuha, watèe keunong peunyakét ni baroe jih rumoh-rumoh manyang. Ureueng i ateueh rumoh geukheun peunyakét ni peunyakét cengeng. Nyan makna ni nyan kan peunyakét meucéh-meucéh, meunyak ni that. Ié ureueng jameun hana deuh cara laén, meunan nyan cara. Trok jamé agak saweue ureueng sakét, barô geudong bak ringan, "Assalamualaikum." Geukheun lé ureueng yub, geuseuôt lé ureueng i rumoh. "Ka trok na teungku nyan?" "Ka, ka jeuet treun." Ureueng mantong bak ringan peue yue treun. Bahasa meubalek. Nyan watèe nyan meunyoe na ureueng na keunong peunyakét ni rumoh, ureueng ék geuyue treun, ureueng treun nyan hana geuyue ék. Nyang geuyue ék berarti ék treun. Nyang geumaksud geuyue treun peunyakét. Hana rajah-rajah, hana sapeue-sapeue puléh. Baroe jih na keunong peunyakét purée. Nyoe peunyakét purée nyoe kheueh nyang teujadi jameun bak masa Khalifah Saidina Umar bin Khattab. Ka baroe jih teungku na peunyakét wabah. Nyoe uroe nyoe geukheun wabah ataupun taun. Arti peunak taun nyan, Iblih nyang cukôp brôk rupa, jih nyan hana deuh nyata, soe nyang icukéh, soe nyang icilét, maka sakét ureueng laén. Kiban cara sampai iteubiet Iblih nyan? Iblih nyan seubeutôi jih droe sakét. Tiga jih ngon peue? Tiga jih deungon buet maksiat. Maka lé Saidina Ali sendiri neupeugah, kheun Saidina Ali watée nyan, watée teujadi peunyakét wabah, peunyakét taun, na padum-padum pat nunggu mé jameun nyan saát ureuëng keuneuk. Ureuëng jameun gleh hana gleh-gleh that. Nyang keujeuet dalam Islam geupeugah putra, "An-nadhafatu minal iman." Bersih. Jagalah kebersihan. Kenapa? Bersih itu bahagian daripada iman. Bék meureuh. Meunyoe meureuh, meureuh biet-biet ju. Beutrok bak tingkat beuna nan barô, meureuhisme. Berarti nyan seuhabéh-habéh meureuh. Ureuëng jameun han keunong. Karena hana teuingat geuh. Hai ureueng éh meulasah jameun, kan nyang maséng-maséng nyan éh meulasah jameun. Lampu tan, éh meulasah manyang. Sarong bantai nyang ka teuteubiet phon meunyoe na. Nyan woe beurangkapat, woe putra nan woe bak seudati meuseu. Ataupun woe, nyang meujaga lé aneuk-aneuk muda éh meulasah. Nyan ija that bak tamèh. Lampu tan, listrik han, sente tan, kèe han. Man bèk meutuka ija kiban cara, cok. Nyan cok ija. Kon, cok ija laén. Sadub khép. Sabab meunyo kon khép droe han teungon. Ureueng awai, boh peue tapeugah teuma. Tanyoe pih lé, nyoe beukah-beukah ureueng awai. Lawét nyoe peurumoh hi keurong-keurong sangén. Seulama na listrik. Ha, seulama ka meuri maju-maju bacut, nyoe barokon ka meuseuet kapeue situ. Ah, watèe keunong peunyakét, Saidina Ali neupeugah, "Ma nuzilal bala illa bizunub." Allah Taala hana geujok bala. Nyoe uroe nyoe tanyoe hana tapeugah, peue keuh bala, peue keuh nyoe kon bala, peue keuh nyoe cobaan. Hana peugah tanyoe. Bèk lé tajak meudawa. Teumasok corona uroe nyoe. Yang jelas Allah telah menerima doa hamba-hamba-Nya. "Ya Allah, hentikanlah kebiadaban mereka." Maka cara geupeuberhenti lé Allah. Watèe ka geuseutôp lé Allah Taala, mandum ju. Mandum keunong, sehingga mandum yö nyang beuhe-beuhe uroe nyoe, kon tapeubeuhe-beuhe droe, kita tetap tawakal kepada Allah. Kheun Saidina Ali, hana teujadi bala keucuali deungon sabab desya. Nyang ka tapeudeh nyoe keuh. Tidak terjadi satu bala, tidak akan pernah terjadi cobaan dalam satu negeri, kecuali dalam negeri itu sudah dipenuhi dengan dosa. Dosa rayeuk-rayeuk. Nyoe uroe nyoe dosa ureueng hana jak beuet, nyan cukup raya desya. Bahkan pasék ureueng hana jak beuet. Sabab ureueng hana jak beuet nyan dosa rayeuk. Tarkul ta'allum kabirah, dosa besar orang tidak menuntut ilmu agama. Maka ureueng agam hana jak beuet, hanjeuet dong keu saksi nikah. Ureueng agam nyang hana jak beuet, nyang hana tu'oh ileumèe fardhu ain, hanjeuet dong keu wali nikah. Ikah nyak, ya inong-inong, watèe ka keuneuk meunikah, ka jih nyang abu keuneuk jak beuet. Nyang teukeudi hana ka lapor bak kawan ka meuninggai. Meuhana empu cap ikah. Han imat. Pakon han imat? Pasék. Desya rayeuk kareuna hana jak beuet. Hana jak mita ileumèe fiqah, hana mita ileumèe tauhid, hana mita ileumèe tasawuf. Ureueng meuupat, pasék, kareuna meuupat nyan desya besar. Ureueng galak that fitnah gob, pasék. Kenapa? Itu dosa besar. Dan uroe nyoe teungku ureueng geuanggap nyan permainan biasa. Ka lumrah, ka mangat, nyoe keu nyoe geukheun akhé donya. Nyan dosa-dosa nyan mandum geupeusapat lé Allah. Geukeubah bak saboh teumpat, itu meulah lé taeut-taeut ija brôk bunoe. Nyan taeut-taeut nyan iblih-iblih nyan, icok dosa-dosa nyan mandum keu makanan jih. Watèe jih ka sehat, iwét-wét. Cara ngat gadôh jih lé ureueng jameun geujak kheun kulja. Hana meucéh kulja teungku, artinya perbanyakkan zikir, perbanyakkan salawat. Alangkah sungguh sangat-sangat tidak logika pada hari ini. Ka gadôh akal sehat. Watèe tadeungoe pengumuman uroe nyoe, kosongkan masjid. Alasan takut corona. Nyoe na ureueng lapor bak lôn, na saboh daerah hana jadeh acara Isra dan Mi'raj, hai lôn ngon paih meureumpok éh berarti. Ka susah ku, ka jameun ka kupreh-preh saboh na ureueng pakat piôh. Di taneuk éh, dia ka 4 buleuen leubeh lôn meujaga. Aneuk mata teuka lhôk, teutangieng ureueng ka sirong, dipike lé ureueng julén. Padahai kon, hai, itu mata. Lôn tanyong, pakon teuma tatunda? Corona, ya. Oke. Beuleuheun na teubiet, kok ipok ada corona. Ya, corona dulu sangat diminati, sekarang sangat ditakut. Putih. Nya, corona, kira-kira tahun 90-an, corona itu sangat diminati. Mandum ureuëng mita corona. Uroe nyoe, bék ilée mita corona, nan corona beu-o tadeungoe. Nang ka jeuet hanjeuet galak-galak that, dudoe beu-o. Dum peue meunan. Peue keu geutanyoe ureuëng mita lakoe, geutanyoe ureuëng mita peurumoh. Nyoe lôn peugah ata nyoe, neuk, gata nyang gohlom-gohlom na lakoe, mita lakoe nyang na agama, mita lakoe nyang na tem jak beuet. Abu Kuta na peureunah geupeugah, "Hai teungku-teungku meutuwah, nyang teungoh neubeuet di dayah, neubeuet u malém." Geukheun lé ureuëng, "Abu, meunyoe treb-treb that tabeuet, han reumpok meukawen, teutalakée dara barô takot han item." Neujaweueb lé Abu, "Hai, meunyoe teukeudi tanyoe teungku nyang ka jeuet tateumeubuet talakée aneuëk gob untuk tapakat meukawen, nyan meunyoe han item kon geutanyoe rugoe jih bala." Na ka deungoe? Nyoe mita lakoe teungku. Artinya nyang jeuet-jeuet teumeubuet, paleng kureueng beujeuet geupeubeuet geutanyoe. Bék mita lakoe, lakoe meukeulheueh. Peue lom lakoe download. Asai sép paket, lakoe-lakoe na pat paket. Suami bisa dipesan. Meunan cit peurumoh. Peurumoh lawét nyoe online. Lumpu na. Tinggai beumeuduek nomor telepon. Jeuet yue jak intat. Man padum yue. Hai nyang nan bloe online, meunyoe bak Tokopedia, ilik lam. Meunyoe bak Lazada lagée haba nyan. Lagak dilihat, tidak cantik di saat dipakai. Watée takalon gamba meudeh, até trok lagée jih. Pakon, hai nan mantong bloe langét. Kiban-kiban nyang trok. Nyoe uroe nyoe, hai aneuëk muda meutuwah, mita peurumoh bék nyang tari. Tari peureulée. Teutapi, nyan bék tajak peuteuntée. Meunyoe hana tari, hana jadeh. Nyang ramé ngieng peurumoh tari, kon geutanyoe. Gob. Nyang peureulée keu peurumoh nyang tari, lakoe. Aneuëk geutanyoe hana kupuai lakoe peue kheun mai tari. Nam ho? Aneuëk geutanyoe hana meunang i, han gagah i, meunyoe mai tari. Nyang ipeureulée lé aneuëk, ma jih na budi peukeurti. Meunyoe meurumpok peurumoh tari ahli salon, nyan aneuëk keu meukeuli éh teungoh hai bangai hai. Ék idong aneuëk hai jeuet boh, pakon neucih. Nyang paih pat tatroe. Até meuié idong aneuëk teuh, hai jeuet sampoe. Oko jijik lah. Tahu tiga bro. Ka mita peurumoh nyang na beuet. Tari relatif. Nyang brat ipeureulée lé aneuëk ma kon ma tari, ma nyang na akhlak. Meunan sidroe keu nyang dara-dara, ka mita lakoe bék nyang gagah. Nyang peureulée lakoe gagah nyang ganteng, kah aneuëk ka hana ipeureulée. Aneuëk geutanyoe dipeureulée ayah nyang punya tanggung jawab. Tidak ada itu semuanya, baik bak peurumoh ataupun bak lakoe, kecuali ureuëng nyang na iéleumé agama. Meunan sidroe neuma ngon ya, neukalon calon judo aneuëk neuh nyang na agama. Nyoe donya teungoh corona. Bék meurumpok lakoe aneuëk ureuëng keunong corona. Nyan hana treb ninggai. Meurumpok peurumoh aneuëk teuh, meurumpok meulintée, meurumpok meulintée inong. Inong teuma neuyueh lé corona. Nyang meurana teuma saboh rumoh. Maka masalah nyoe, kheun Saidina Ali, hana teujadi musibah besar-besar nyang dapat menyakiti semua makhluk kecuali sebab dosa. Nyoe uroe nyoe teujadi karena dosa rayeuk that. Itu biet peunyakét corona phon di nanggroe Cina. Kenapa? Dan intang-tang phon itu biet di nanggroe Wuhan. Kenapa di situ timbulnya? Karena di sana ada pasar ekstrim, ada pasar ekstrim. Peue makna pasar ekstrim? Pasar yang semua benda halal dimakan. Tikoh, inan ipeubloe meukilo. Aneuk tikoh mirah-mirah. Maken ban itoh, maken brat meuhai. Na ci bayang cupo, aneuk tikoh mirah-mirah ipajoh. Ilap ngon kicap. Itanyoe manok keunong taun, beu tapajoh. Ya awaknyan hana, ya hana jeuet pajoh. Ulat, ulat peue na nyang gatai that, ulat cam. Nyan awaknyan Maken ulat cam, maken mangat bak ipajoh. Hana gatai lidah. Ubena binatang pajoh mandum, uleue pajoh, meuruwa pajoh, asai jeuet pajoh, ipajoh. Dan ipajoh udeb-udeb. Desya ka awai teuntèe. Iya awaknyan nyan desya, di awak laén, laén lom desya. Itanyoe pih lagèe nyan desya. Itanyoe na desya-desya peulaén. Kheun Saidina Ali, "Menurut hemat saya, lôn kalon ilôn, ateueh nama manusia ka batat, manusia ka salah tingkah, ureueng ka uroe nyoe gadôh arah dalam agama, maka tunggu saja, Allah Taala akan geupeutrön bala." Bala barang kapeue. Corona bahaya, krueng leubeh bahaya ngon. Maka di dalam Islam bunoe tapeugah geuyue tueng seumayang. Itanyoe siuroe simalam seumayang lima watèe. Corona aktif setelah 4 jam. Nyan deungoe nyang teungoh kupeuubat nyoe, lôn dokto spesialis malam nyoe. Mam bajèe roh kuthok itam. Nah, mending bunoe bajèe putéh bulan nyan tu. Ha, soe nyang sakét peuriksa ju. Nyang hana muphom sakét, dai keumeunyan. Wen-wen keurôi. Dalam Islam, tanyoe geuyue seumayang lima watèe. Maghrib, hana trok 4 jeuem. Maghrib ngon Isya. Lheueh Maghrib, siteungoh jeuem 45 minèt keumudian Isya. Nyang trép Isya. Isya ngon suboh. Tanyoe watèe taneuk jak éh geuyue tueng seumayang lé Rasulullah. Teuma lé Nabi hana geupeugah, "Keuhai umat lôn ka tueng seumayang sabe-sabe, pakon bèk keunong corona." Watèe nyan gohlom lahé corona. Rasulullah neupeugah, "Keupeue gata lôn yue tueng seumayang sabe-sabe ngon neujaga lé malaikat?" Berarti meunyoe neujaga lé malaikat, apapun hana akan teujadi bak geutanyoe. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul basir. Nyan malaikat teungku nyang khandam ata nyan. Geuyue tueng seumayang. Watèe taneuk éh tueng seumayang. Man lam teungeut gadôh bagi, hana peue-peue kareuna gadôh teungeut hana tathèe. Ka meunan geupeugah lam fiqah kan? Ureueng inong watèe geuneuk jak éh, ureueng agam ngon ureueng inong, droeneuh lakoe binéh watèe neuk jak éh neutueng seumayang. Mampu tatueng bu? Kon leumoh dan poi. Hai bang ka teupèh ureueng inong ngon ureueng agam, bateue éh seumayang, pajan dan poi. Kon lheueh buet payah éh saboh sepat. Saboh teuranjang, saboh yue. Nyan barô han gadôh seumayang. Ka meunan. Memang tueng seumayang untuk éh cit. Artinya, tueng seumayang untuk khadam lakoe. Na niet gata nyan saja lôn wudhu untuk lôn khadam lakoe. Teupèh tanyoe ngon gobnyan, gadôh memang cit untuk nyan fungsi. Teungeut eunteuk geuyue tueng seumayang lom dan geuyue istinsyak. Geuyue kumur-kumur, geuyue pasoe ié lam idông. Ijih peunyakét nyan itamong rot idông, rot peunapasan. Nyan ka lheueh geupeuubat lé ureueng jameun. Artinya, bak masa Saidina Umar na geureumpok ubat, nyoe lagèe nyoe. Artinya, orang dulu lebih hebat karena langsung geumusyawarah dengan Allah. Kon lagèe geutanyoe lawét nyoe, lebih percaya kepada makhluk daripada yang menciptakan makhluk. Uroe nyoe ureueng hana teuingat keu Allah, nyang deuh teuingat keu peue laén. Maka, 'oh watèe tanyoe tatueng seumayang, cok ie seumayang nyan pasoe lam idông. Huep, óh lheueh nyan hieh. Han meulengket kumeun nyan bak idông geutanyoe. Antara suboh deungon luho trép. Han jadèh trép, meureumpok, han trok 4 jeuem, ka meureumpok deungon luho. Pakon? Na seumbahyang duha. Ka nyang meunan? Na tueng ie seumbahyang duha. Tueng ie seumbahyang, rhah jaroe, rhah babah, rhah idông. Nyoe uroe nyoe Cina-Cina nyang na i nanggroe, ka abéh tueng ie seumbahyang dong, Islam tan. Tueng-tueng nyoe keurôi. Lagèe Cina baroesa i peunayong, asai ka geumpa jih meuratéb cit. Kiban jih aju. Di ureueng tanyoe, "La ilaha illallah," ijih, "La, la, la, la." Meulaku jeuet roi. Ureueng pajih keu maté mandum ya, nyang gura teungku tanyoe hana tapeugét persiapan. Maka tueng ie seumayang nyan sumber daripada ubat. Rasulullah jareueng sakét neupeukeut, neutueng ie seumayang. Para sahabat jareueng sakét peugét, ie seumayang uduk nyoe sabe-sabe na neutueng. Na ureueng geucok keusimpulan, berarti nyoe meuleueh singoh kutueng, seumayang pakriban. Na ureueng geucok keusimpulan, keusimpulan bagah. Berarti nyoe ka beureh, ka na ubat. Tueng ie seumayang, seumayang hana payah. Nyan teungku kon meurumpok ngon corona, meuruwa rumpok kab droeneuh. Meunyo tak tueng ie seumayang tok hana seumayang nyoe keu ibadat. Man kiban cara tapeuubat kheun Saidina Ali. Neupeugah lé Saidina Ali, bala wabah teujadi neubri lé Allah karena dosa geutanyoe, dosa besar. Maka obatnya apa? La rufi'a illa bitaubatin. Ini musibah tidak akan pernah hilang. Ini cobaan tidak akan pernah pindah. Ini malapetaka tidak akan pernah tercabut illa bitaubatin. Datang penyakit karena dosa, gadôh penyakit karena taubat. Akui syara meutuwah. Tanyoe salah dosa. Nyang hana-hana seumayang, neuseumayang neukada. Seumayang nyang ka tinggai umu-umu lawét nyoe, nyoe taseumayang bèk tapiôh-piôh lé. Óh lheueh nyan neukada. Sigohlom seumbahyang nyoe teularang, uroe nyoe gob ka ilarang. Ureueng nyang jimat-jimat seumayang uroe nyoe geuklik. Hawa geuneuk seumayang Jumat jamaah ka hana lé. Nyoe tinggai Jumat, Jumat nyoe lé pakiban. Di Meukah ngon di Madinah ka dipeugét amaran lé keurajeuen, tidak lebih daripada setengah jam wajéb seuleusai seumayang Jumat. Nyan ureueng uroe Jumat, khatib geuék geubaca khutubah sagai. Lheueh baca khutubah treun, seumbahyang dua rakaat, óh lheueh nyan langsong iteubiet. Iteubiet ilée. Kenapa? Virus corona. Hanjeuet toe-toe. Hanjeuet meutamon-tamon. Meulasah ka beu itôb. Man itanyoe na pakat tôb hana payah. Cara jih bagi, perbanyakkan zikir. Neubaca ayat kursi meulasah. Nyang hana-hana neujamaah, neujak jamaah. Ngat beda geutanyoe ureueng Aceh ngon ureueng laén. Ngat beda geutanyoe ureueng Aceh, nek-nek tanyoe ureueng mé agama mantong nyan. Kon ureueng yo keu donya nek tanyoe. Nek tanyoe ureueng yo keu akhirat. Maka geutanyoe nyang dara-dara bèk lé peugét maksiet. Corona itu ada di mana-mana, bisa timbul di mana-mana. Namanya saja boleh corona, tetapi penyakit teungku le macam. Nyan corona nyan ata iboh nan lé awaknyan. Tetapi yang jelas ini cobaan, azab Allah. Oh watèe keunong musibah jameun, keunong musibah di nanggroe Balkha. Pat nanggroe Balkha nyan? Di Irak. Watèe ureueng Irak teungoh dalam mabök-mabök, zina ka udeb rata sagoe, peulacuran cukup jai. Ureueng meujudi rata lungki. Allah Taala geubri peunyakét taun. Kiban hi peunyakét taun? Ureueng asai geuteubiet u luwa, keunong angén, langsong leumbam, brôk asoe, iteubiet darah, iteubiet laneuk, maken treb, maken lhôk, trok bak tingkat ureueng deuh tuleueng, duroh asoe, leubeh bak peunyakét budok. Kenapa? Dosanya terlalu besar. Akhirnya geujak sidroe aulia Allah geujak peugah, "Peunyakét inyoe han puléh. Penyakit ini tidak akan pernah sembuh. Dengan apapun, obat apapun, tabib manapun tak akan sanggup mengobatinya. Ini adalah malapetaka, cobaan geubri lé Allah. Maka kalau ingin selamat, mandilah taubat, beristighfarlah kepada Allah, lakée ampôn daripada salah. Peugah bak Allah Taala, bék lé peubuet maksiet. Peugah bak Allah nyang bahwa tanyoe ka tataubat, insya Allah nyoe bala nyoe akan beurangsur isurot keudroe bacut-bacut." Geupatéh lé ureuëng nanggroe Basara, seulamat. Watée masa Saidina Umar jeuet keu khalifah, teujadi peuperangan antara nanggroe Syam, ureuëng Islam gak reubot nanggroe Syam daripada bangsa Romawi. Ah watée geujak ureuëng nyoe ramé-ramé, di nanggroe Syam mak teungoh keunong peunyakét taun. Nyang keujeuet bék yo teuka dari awai na, teungoh keunong peunyakét taun. Ah watée hi peunyakét taun nyan, wabah nyan, meunyoe ureuëng jameun geukheun taun ija brôk. Meunyoe dalam kitab geukheun taun. Makna taun nyan peue? Peunyakét nyang mematikan. Virus. Taun nyan virus. Putra virus, sesuatu yang hana bisa terdeteksi dengan alat. Jih nyan berjalan dengan udara. Meunyoe ureuëng kacam-kacam deuh geukalon corona nyan. Deuh geukalon kiban hi. Sebagaimana pernah terjadi neupeugah dalam saboh, dalam catatan, nyoe meunyoe teukeudi awak hana peucaya keu haba lagée-lagée meunoe, hai beuteh peugah tanyoe ureuëng karang haba. Tapi até tabalek hai kupeugah sit lé. Meunyoe ureuëng kacam-kacam aulia-aulia Allah, gobnyan deuh geungieng peunyakét. Sama sit lagée ureuëng deuh geuburông. Kana ureuëng lam gampông. Nyan teukeujak, gobnyan deuh geungieng. Memang gobnyan putra na keukuatan deuh geukalon. Geupeugah burông nyan pai. Tanyoe hai tangieng han deuh. Meunyoe geumat jaroe tanyoe lé gobnyan, geutunyok lé gobnyan keudeh tangieng hai. Taseutôt mat jaroe gobnyan, deuh burông nyan kiban hi. Nyan burông nyan Iblih, bahagian daripada Iblih. Maka lé aulia nyan teungoh neujak bak jalan, gobnyan teungoh dalam musafir. Meukaleueng gobnyan ngon peunyakét taun. Peunyakét taun teungoh ijak ubé raya, tikhan langét. Bèe meulimpah khem cukôp brôk hi dih. Iblih. Gobnyan deuh geungieng, geuseutôp. "Ya taun ila ain. Hai taun, ho keuneuk jak?" geukheun. Memang taun na ni. "Ho keuneuk jak?" Ijaweueb lé taun nyan, "Keuneuk jak u Damaskus." "Peubuet?" "Lôn na jatah, uroe nyoe na eumpeuen lôn inan 1000 droe. Lôn keuneuk jak pajoh ureuëng 1000 droe." Meunyoe lagée nyan kapeugah boh jak laju. Ibeudôh peunyakét taun nyan ibeurangkat. Óh watée na kira-kira padum-padum boh saáh jitinggai di Damaskus, iwe, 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 na padum uroe. Ureuëng saboh-saboh meuninggai, saboh-saboh meuninggai, reubah. Lagée takalon beurita lé geutanyoe. Di Itali sidroe sigoe-goe meuninggai, 670 droe. Meukawan ju ureuëng teungoh geujak. Teutiek-tiek ju lagée keunong corona uroe nyoe. Meuninggai ureuëng cukôp gura-gura hi. Maka watée nyan lagée nyan cit. Na padum uroe keumudian, watée gobnyan teungoh neuwoe daripada musafir, rupa jih i taun nyan ka iteubiet i Damaskus. Geuseutôp i gobnyan. "Ah, pane kawoe?" "Hai kuwoe ideh, kuwoe i Damaskus." "Ka kapeungeut lôn goe?" "Peue kupeungeut droeneuh?" "Kapeugah i kah kapajoh ureuëng 1000 droe, tapi kon goe." "Kiban kon?" "Hai kapeugah i kah 1000, tapi até maté kon 1000 goe. Puluhan ribu nyawa telah hilang. Sulet kah," geukheun. "Kapeugah bak lôn 1000, até kapajoh 10.000 goe." Ijaweueb lé peunyakét taun nyan, "Oh kon ngu. Nyang kupajoh ilôn 1000. Ma nyang 10.000 nyan pakon?" "Nyan awaknyan kon buet lôn." "Pakon cit?" "Yo, i keu lôn." Rupa jih uroe nyoe teungku le meuninggai ureuëng kon ngon keunong taun. Ngon yo. Pakon yo hana iman. Meunyoe ureuëng brat-brat keunong lambung ku, nyan hana treb keunong corona. Padahai nyoe lambung, ié asam lambung, meuninggai ju. Watée ka ié asam lambung ka hanjeuet tajak, ka meudaleh nyoe meudaleh jih. Lagée beurita baroesa, na ureuëng 68 thon umu geuh. Imé rumoh sakét. Nafah ka sigoe-goe treuk, ipeugah lé ureuëng corona, sabab corona seungka nafah. Ia apa nyan, ia buah nyan ka lhée uroe nyang ka u likot ipasang oksigen, dudoe ipeugah corona, iyue peutheun nafah. Cara untuk ngieng ka keunong ngon hana keunong, cara jih peutheun nafah. Tarék nafah beutiga ipeugah lé awak medis, lheueh tarék nafah ka tiga, peutheun nafah 10 detik. Meunyoe lheueh 10 detik nyan lewat, hana peue-peue, berarti tanyoe gohlom keunong corona. Man meunyoe bak ureuëng keunong peunyakét hana 10 detik, dia peutheun meuninggai. Man corona cit. I ureuëng tuha nyan paih yue tarék nafah, geutarék. 10 detik, han trok. Watée geupeulheueh, meusigoe geupeulheueh nyan meuninggai, ka itudoh keunong corona. Keu leubeh ureuëng-ureuëng laén, ya, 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 keudroe. Makanya, lé geutanyoe meunoe, bék ya, ya that, biasa mantong. Watée masa Saidina Umar geutamong, neubeudôh Saidina Umar geujak ramé-ramé, geuneuk saweue na buet nyang geuneuk kalon. Kareuna rayeuk tugaih. I nanggroe Syam teungoh prang. Nyang jeuet keu pimpinan Abu Ubaidah, óh lheueh nyan Muaz bin Jabal, sahabat-sahabat hebat. Ku keunong-keunong ureuëng. Óh lheueh nyan teumasok teuntra nyang na bak watée nyan Amru bin As. Amru bin As nyan hana meutanyoe peugah pih. Sahabat Rasulullah, cukup gagah dan cukup beuhe. Pikiran gobnyan elit that. Gobnyan bisa membaca keadaan. Malem neubri lé Allah Taala, hayeue that. Pikiran gobnyan jenius. Tiep ureuëng neupakée lé Rasulullah. Watée trok Saidina Umar geuteupeue lé ureuëng ramé-ramé inoe nanggroe Syam, Saidina Umar teungoh neujak rombongan cukup jai, geuteubiet ureuëng jak meureumpok ngon Saidina Umar. Nyan i nanggroe nyoe teungoh keunong tahun. Gadôh prang nunggu, ngon lagée gadôh prang di India, ngon trok corona. Di nanggroe Syam watée nyan trok taeun, trok peunyakét. Awak Romawi iwoe gampông, nyang ladôm maté, ureuëng Islam syahid ngon gara-gara keunong peunyakét. Nego lah. Jadi, teuka meureumpok geukheun lé Saidina Umar, "Nyoe kiban meunurot ureuëng droeneuh? Nyoe lôn ka trok lôn jak. Gohlom trok geutamong nanggroe Syam, mantong i luwa." Neutanyong lé Saidina Umar, "Peue lôn tamong peue bék?" Geujaweueb lé Abu Ubaidah, "Meunyoe meunurot lôn neutamong, pakon? Tanyoe hana mungken taplueng daripada takdir Allah. Dan droeneuh seulaku khalifah, maka neutamong, nyoe tanggong jaweueb droeneuh." Gét. Neukheun lé Saidina Umar, "Wahai Abu Ubaidah, lôn kon hana lôn peucaya keu ureuëng droeneuh. Kon hana lôn patéh haba droeneuh. Kon lôn yo lôn keupada peunyakét nyan hana, kusoe-soe keudeh hana yo lôn. Teutapi nyoe payah tamusyawarah. Neuhôi keu ureuëng laén." Na nyang sarankan seubalik daripada tanyoe, "Wahai khalifah, leubeh gét ureuëng droeneuh nyang gohlom neutamong nanggroe Syam, kamoe nyang ka tinggai nanggroe Syam, i kamoe nyoe siat ka inoe. Kamoe neuk teubiet, bék lé kamoe teubiet." Meunyoe kheun Abu Ubaidah, "Lôn beumaté kok hana kuplueng. Hana mungken lôn luwa treb daripada peupeurangan nyoe. Walaupun beurmacam-macam cobaan uroe nyoe, lôn hana mungken lôn keubah teuntra lôn. Lôn sidroe panglima, lôn nyoe adalah ureuëng nyang neupeucaya. Hana mungken lôn keubah teuntra lôn dalam keuadaan seungsara. Saya siap mati demi teuntara lôn. Karena Allah, lôn siap maté," geupeugah. Kheun Saidina Umar, "Insya Allah." Tameudoa nyang jroh. Kheun ureuëng laén, "Wahai Saidina Umar, ureuëng droeneuh bék neutamong. Ka jeuet kamoe mantong nyang na di sinoe. Droeneuh neubalek keudeh. Kareuna rayeuk that masalah meunyoe neutamong ureuëng droeneuh. Ngon trok droeneuh kamoe nyoe saboh keubanggaan. Na teuntra geutanyoe ban geudeungoe droeneuh ka trok. Na awak nyoe nyang ka puléh." Beugitu trok beurita Saidina Umar karab trok geutamong nanggroe Syam, ureuëng na nyang puléh langsong. Rupanya gadôh sakét teungku ngon hiburan. Ka nyang meunan? Berarti lé geutanyoe ngon peuseunang ureuëng. Bék teutajak bak ureuëng sakét ka, taduek i sampéng, na meuratéb bak hi hana treb lé droe. Nyang bagah meuninggai tu. Bék brok akai. Ka han ék tabi ubat, tapeugah. Takheun lé geutanyoe. Tajak tasaweue ureuëng sakét ka na, hai ka lheueh goe pintat gohlom meuninggai tu. Cit keuneuk meuninggai tu, bék nyang watée trok geutanyoe tapeue. La ilaha illallah. Ureuëng sakét geutarek nafah lé geupeuleueh lé. Neukheun, malik mawöt ipai luwa. Nyang bagah meuninggai geuh. Kiban sibek meunan, tapeugah. Alah, isyarat tuah, ilôn kupike brat sakét droeneuh. Meunyoe duek sakét droeneuh nyoe, nyoe hana meutakira pih. Uroe nyan na lôn kalon ilôn, ipat di gampông jih leubeh parah bak droeneuh. Alhamdulillah, nyoe ka geujak u blang ka geujeumatok lom. Nyan ureuëng nyang brat sakét nyoe, gobnyan na harapan untuk puléh. Bék até trok geutanyoe tapeunah tatamah piyeue. Dan bék tapeugah bak keuluwarga, nyoe bék jiôh-jiôh peugét bak hi hana treb lé. Iya, bigoe. Hanjeuet meunan. Kon meunan teungku dalam Islam, geuyue bri hiburan. Na teuntra kheun laporan, "Wahai Umar, alhamdulillah. Nyoe na awak nyoe ipat nyang teungoh brat-brat sakét. Awak nyoe nyang ka mulai keunong peunyakét, ngon ideungoe trok droeneuh, awak nyoe ka mulai sehat." Saidina Umar neukheun, "Alhamdulillah. Ngon trok lôn nyoe sehat awak nyoe, alhamdulillah." Berarti tanyoe sunat geuyue bri hiburan keu ureuëng sakét. Yue bri harapan ureuëng nyan ngat puléh, bék tapeuyeu-peuyeu. Kheun ureuëng nyoe, "Wahai khalifah, droeneuh woe mantong, biar kamoe hadapi tanyoe." Dudoe geukheun lé Abu Ubaidah, "Nyoe meunyoe takiri tawoe, berarti tanyoe taplueng daripada takdir Allah. Nyoe teuka meurumpok deungon tanyoe ho tatreb." Dudoe trok ureuëng laén. Artinya geuhôi lom ureuëng-ureuëng awai daripada kaum Muhajirin, kaum Ansar. Óh lheueh nyan neukalon neuhôi lé Saidina Umar ureuëng nyang rhoh dalam rombongan Nabi Fathul Makki. Tahu Fathul Makki, ureuëng nyang peuaman kota Meukah baroe jih teumantong na Rasulullah nyang geumé teuntra 10 ribée droe. Meunan keujadian. Maka, óh watée geuhôi gobnyan geutanyong, "Meunurot droeneuh, na salah sidroe ureuëng nyang tuha?" Meunurot droeneuh, watée masa Rasulullah jameun watée keunong-keunong musibah lagée nyoe, jameun ka na keunong-keunong musibah di mantong na Rasulullah. Nah, kiban saran Rasulullah watée keunong musibah? Neujaweueb lé salah sidroe sahabat, "Meunoe khalifah, watée jameun, meunoe neupeugah lé Nabi, orang yang ada dalam negeri yang sedang tertimpa musibah, maka orang itu jangan keluar. Orang yang di luar daerah jangan masuk." Iya, meuseue teukeudi meu'ah cakap, tameudoa beujôh. I gampông tanyoe na peunyakét taeun. Lôn malam nyoe jamé lôn jak keunoe gampông droeneuh. Nyang gét neupeugah, lôn nyang gohlom keunong peunyakét bék lôn tamong keunoe. Ureuëng droeneuh nyang ka keunong peunyakét bék neuplueng. Kiban cit. Sama-sama tameudoa. Bubagaih gadôh. Ureuëng hana jak saweue geutanyoe, nyan kan ya geuh. Bék meuwabah peunyakét. Sabab peunyakét nyan teungoh ék. Meunyoe teukeudi tajak tapeubeuhe-beuhe droe, salah. Teutapi meunyoe gohlom keunong, bék tamita. Nyang ka keunong, meudoa bak Allah beu ék tasaba. Ureuëng nyang maté deungon peunyakét nyan geusaba di ateueh cobaan Allah, maka ureuëng nyan geubri pahala syahid. Barô seunang até geuh Saidina Umar, meunyoe ka meunan buka jeuet. Dudoe geukheun, meunyoe taplueng lé geutanyoe, nyoe meunyoe tatrét berarti tanyoe taplueng bak takdir Allah. Dudoe geuseuôt lé Saidina Umar, ka meunan. Teukeudi tanyoe na guda, teuidroe na guda na saboh. Teungoh neujak-jak, dudoe neupiôh hék. Ikeue droeneuh na lampôh saboh na naleueng, nyang saboh treuk lampôh sok. Nyang na neubatée, nyan droeneuh ho neumé guda droeneuh. Óh watée teungoh neuduek, peue neulét lam naleueng ataupun neuparoh bak lalong kiek batée. Geujaweueb lé Abu Ubaidah, "Hai teuntée saja, taparoh bak meunaleueng." Nyan, meunyoe lagée nyan neukheun, pakon droeneuh lét bak naleueng? Padahai ipat kon teukeudi Allah cit, lam lampôh jih aneuëk batée hana bak kayée. Allah Taala ka geuteukeudi nan hana bak kayée, hana batée. Pakon hana paroh keunan? Keupeue neujak paroh keudeh? Taparoh lam naleueng, Allah Taala ka lheueh geuteukeudi inoe na naleueng. Óh lheueh nyan ipat lam lampôh jih hana naleueng. Pilihan bak geutanyoe. Tanyoe meunyoe peureulée guda beuseuhat, teuntée saja tabi naleueng. Sesungguhnya saya tidak lari daripada cobaan Allah. Lôn hana lôn plueng daripada takdir Allah. Inilah yang terjadi bak geutanyoe. Ureuëng droen ka lagée nyoe, lé kamoe berarti nyoe meubalek, ka keuh beupisah. Nyan mandum lam weueh. Trok Saidina Umar keudeh u Madinah, geudeungoe beurita Muaz bin Jabal ka wafeuet, syahid, neudeungoe Abu Ubaidah ka syahid, geuklik Saidina Umar ubé raya. Pakon? Sahabat-sahabat kuat ka neuwoe bak Allah. Pakon? Kon keunong aneuëk panah, kon keunong peudeueng, teutapi kareuna keunong peunyakét. Beupindah teuntara watée nyan. Beugitu meuninggai panglima nyoe, beudôh teuntara nyang teusisa neuangkat meunjadi panglima Amru bin As. Amru bin As orang yang bisa bersahabat dengan alam. Artinya, ureuëng meu'en, ureuëng teuh baca keuadaan. Geukheun lé Amru bin As, "Nyoe uroe nyoe lôn ka neupiléh keupada panglima. Panglima ureuëng droen, maka ureuëng droen payah neudeungoe haba lôn." "Siap. Insya Allah kamoe akan meudeungoe peundapat droen, wahai panglima." "Kiban cara?" Kheun Amru bin As, "Uroe nyoe meunoe. Geutanyoe lôn até lôn kalon, rupa jih peunyakét nyoe hana meutamon-tamon ureuëng. Nyoe peunyakét nyang tanyoe teungoh hadapi nyoe, peunyakét hana deuh. Jih nyoe angén. Angén nyan ijak watée idang watée meutheun. Maka mau tidak mau geutanyoe uroe nyoe harus meunyebar. Kiban cara? Maséng-maséng geutanyoe uroe nyoe musôk. Étna jiôh tamusôk antara sidroe ureuëng deungon ureuëng laén. Bék na deuh tadeungoe bisikan. Kareuna meunyoe até tapeugah haba deuh tadeungoe, nyan nafah geutanyoe akan nyambong deungon ureuëng laén. Peunyakét taeuet nyoe meunyoe meunurot lôn ngieng, lagée apui ireumpok bensin. Apui nyoe akan padam meunyoe hana lé makanan. Maka, meunyoe teukeudi mantong na makanan, maka apui akan sabe hu. Meunyoe peureulée apui nyoe buleuen, berarti bék lé tiek eumpeuen. Meunyoe peureulée peunyakét nyoe gadôh, hana peureulée geutanyoe susah-susah that. Nyoe uroe nyoe, geutanyoe leubeh baik meunyebar. Beudôh teujak sidroe sahoe. Ureuëng-ureuëng nyang teusisa, jak duek lam lungkiek batée inan keudroe Syam. Geukaluet inan. Dalam kurun waktu tidak lama, akhirnya beutôi-beutôi ureuëng nyang teubiet sidroe-droe nyan seulamat dan seulamat. Makanya, nyang göt teungku, nyang beutôi, tanyoe uroe nyoe ngon ibadat. Bèk tajak pusoe keu meuseujid. Beurita nyang ka geujok lé peumeurintah, tanyoe hana tapeusalah. Karena pemerintah terlalu sayang kepada rakyat, akhirnya trok bak tingkat geupeupré sikula. Rumoh sikula pré lawét nyoe, aneuk miet uroe raya kléng. Isi gam droe ku si peugah, na meudeh beukorona sabe-sabe. Sabab han ipike beudah beungoh jih. Mancék mantong barô glah sai tadi, peugah bak lôn. Hana kajak sikula nyoe. Lôn tanyong beungoh baroesa. Hana, peugah korona dia. Padum uroe pré, geupeugah dua ga minggu. Mangkiban nikah, nampak korona tapi-tapi. Hai pikiran aneuk miet. Nyang gura uroe nyoe meunoe, rumoh sikula tôp. Bak panté teuhah. Nyang inan nèk korona. Nak meudeh kana i rumoh sikula nyan meurumpok sabe-sabe sehat. Hai aneuk miet jak sikula na i manoe. Kali boh budak-budak kan tari, i korona imita ureueng kuto. Ureueng hana, apa nan ni, hana ie udhu, hana ie seumayang. Itanyoe lagèe bunoe tapeugah, rutin udhu, bèk tinggai-tinggai seumayang. Insya Allah Taala seulamat. Meunyo han tapatéh, nyoe berarti salah droe teuh. Andai kata ka lheueh tapeubuet keunoe, ka meunan takdir Allah. Biasa mantong. Nyang gura uroe nyoe, lé peumeurintah geupeugah pengumuman, kanto-kanto uroe nyoe tôp, bak keudè kupi peunoh. Peugah bèk meusapat-sapat ureueng, nyang kubé buet si ini pajoh gaji buta tajalok. Bèk tamong keureuja, duek bak keudè kupi jeuet. Ulôn bak geutanyoe ureueng Aceh ngon hana peugah pih. Hai bak gob na meuhi korona. Nyang mantong-mantong igoe hana ijak lé bak jalan. Ureueng kaya geuh. Cupo, nyoe kupeugah bak droeneuh. Hana treb lé, meusibuleuen lagèe nyoe keujadian korona, tapi i Aceh hom hana droe. Meunyoe pat laén na sibuleuen lagèe nyoe, nyan ureueng nanggroe ka payah pajoh boh janeng. Hana sapeue na lé. Nyoe keuh nyoe nyang geupeugah deuh akhé donya nan teubuh. Nyoe ka trok ngon akhé donya deuh. Nabi ka lheueh peugah, akhé donya akan ada peunyakét nyang hana ubat, keucuali Allah Taala nyang peuubat. Akhé donya nyoe akan teujadi beureumacam-macam. Ureueng hana peucaya lé keupada siapa pun. Tanyoe peucaya keupada maséng-maséng droe keudroe. Nyang sayang teungku bah hana teuingat teuh keu Allah. Na meudeh lagèe nyoe geubri cobaan lé Allah, kan ka lheueh geukeubah cara lé nèk teuh. Cuba baca. Ci zikir, ci baca seulaweuet, ureueng jameun na seulaweuet nyang teuh geujak lam gampông, geujak gak kheun seulaweuet tu. Nyang ladôm kheun seulaweuet, ladôm kheun kulja. Teungku imum nyang pimpin kulja, geudong bak rumoh treb, ladôm rumoh treb-treb geudong. Nyang ban trok bak rumoh nyan treb ju geudong-geudong ju keu rumoh. Wa kul, trok tujoh goe geubaca keu rumoh nyan. Pakon, lam rumoh nyan taeuk du. Sira geulet taeuk lam rumoh nyan, keu leubeh ureueng lam rumoh nyan geuteubiet. Geuteubiet untuk bergabung, untuk jak kheun. Meunyoe geutanyoe ka siap tapulang masalah nyoe bak Allah, insya Allah Taala selesai. Maka bèk terlalu that. Ilèe bak dayah lôn kan? Ilôn lôn peugah dayah droe lôn. Lôn peugah bak aneuk miet nyoe. Hai. Nyoe kana beurita, kana pengumuman, ureueng i gampông nyoe, hanjeuet jak u dayah. Pakon? Tanyoe hana taturi, harus menjauh dengan orang-orang luar. Ha, tanyoe hanjeuet krab-krab ngon ureueng gampông, nyoe wakah bèk kawét-wét. Ha, bèk kateubiet-teubiet u luwa komplek, inoe i dayah ka meungon, inoe i dayah ka meu'en. Lôn peugah bak aneuk miet nyan. Itu aneuk miet laén. Ma biya, ma ilôn gak jok bu lé mak ku bagi. Bèk kutueng. Man ma kah ka keunong corona. Nyang kah hana kudeungoe biya, meunyoe meunoe pengumuman nyoe kiban cara, alamat deuk teuh. Apa yang terjadi pula? Man pakriban? Meunoe jok biya bèk that that peureumeun katanya. Rupa jih nyan ka malém muayan. Hai droe ku pimpinan, han kupeugah lagèe meunan teuk, meudaleh lôn. Deudai seuôt lé aneuk miet laén nyang paleng, nyang batat nyang kawan. Hana peue-peue biya dayah keunoe, dayah tanyoe han keunong. Pakon, dayah aneuk yatim mo. Man, corona nyan beu-oi keu aneuk yatim kupeue. Mi wét-wét lé keudroe. Lôn peugah nyoe bèk bebas-bebas that. Hai meunoe jok biya lagèe ka neupeugah aju. Neupeugah neuyue tueng seumayang sabe-sabe. Berarti meunyoe tateubiet, tateubiet seumayang. Nyan dum aneuk miet teubuka meunan pikeran, mai tanyoe ureueng syik teubangai teuh. Uroe nyoe lé geutanyoe, bèk tapasrah. Nyang beutôi peue geukheun lé Saidina Ali, Peunyakét trok karena maksiat. Cara peupuléh peunyakét deungon cara taubat. Han puléh bak peunyakét, puléh até, seulamat iman, tamong syeuruga. Korona han sampai ureuëng keunong korona han keu tamong nuraka, tapi ureuëng keunong peunyakét até, reuloh nuraka anggô. Keunong korona, amphon desya. Keunong peunyakét até, meutamah desya, tamong nuraka. Saidina Ali ka beutôi neupeugah, "Bersihkan jiwamu daripada kesalahan. Lakée taubat bak Allah." Watée tanyoe ka talakée taubat bak Allah, tanyoe ka tataubat, tanyoe ka beutôi-beutôi taistighfar, akhirnya desya geutanyoe teuampuni. Watée tanyoe ka teuampuni desya, udeb geutanyoe teungku meutamah beuhe bacut. Tanyoe brat gundah, brat susah. Peue sabab? Lagée neupeugah lé Rasulullah, Nabi ka lheueh neukheun. Peue neupeugah Nabi? "Lôn nyang yo kuh kon keu korona," neupeugah Nabi. "Yang saya takuti kepada kalian bukan korona, tetapi yang aku takuti pada kalian adalah wahan." Na tom deungoe meunan mah? Neupeugah Nabi, Nabi hana yo keu korona, hana tom geupeugah Nabi korona. Nyang yo lôn neupeugah lé Rasulullah adalah wahan. Wahan nyan peue biya? Peunyakét. Leubeh parah peunyakét wahan daripada korona. Korona, meunyoe teukeudi keunong, maté tuboh, gadôh nyawöng. Wahan, meunyoe keunong, tuboh maté, gadôh nyawöng, iman gadôh, Islam rusak, nuraka pasti. Soe bahaya? Bahaya wahan. Iteubiet peunyakét wahan nyan bak soe? Bak geutanyoe ureuëng Islam. Kiban hi peunyakét wahan? Neupeugah lé Rasulullah, geutanyong lé sahabat, "Wa mal wahan, ya Rasulullah?" "Ibtila'u asabakum bil wahan," neupeugah Nabi. Nanti akan terjadi pada kalian adalah penyakit besar. Penyakit peue, ya Rasulullah? Asabakumul wahan. Kalian akan tertimpa penyakit wahan. Wa mal wahan, ya Rasulullah? Apa itu wahan? Nabi neujaweueb, "Hubbud dunya wa kahiratul maut." Wahan itu adalah terlalu mencintai dunia, sangat takut kepada kematian. Sayang keu donya, han teuingat keu maté. Sayang keu hareuta, beu-o meuseudeukah. Sayang keu aneuk, han tayue ibadah. Sayang keu keuluwarga, tabiarkan dalam maksiat. Kenapa? Karena geutanyoe yo keususah aneuk keupada peunyakét aneuk. Sehingga tanyoe tabiarkan udeb geutanyoe imé lagée imé, lagée ijak angén. Tanyoe lalée deungon permainan dunia, lupa deungon janji kematian. Ini lebih berbahaya daripada wahan. Iteubiet peunyakét korona kon di wahan, wahan nan peunyakét, tapi korona iteubiet di Wuhan. Toto, wahan, Wuhan. Ngon wai. Saboh sagai huruf balik, Y ngon W. Meunyoe bak HP, sapat iduek. Wahan, apa itu wahan? Cinta dunia, takut kematian. Awak Cina nyan keunong peunyakét uroe nyoe nan tukon. Jih nyan ulo-ulo. Ikira droe hebat that. Hana peue sombong tanyoe deungon dunia nyoe. Hana peue sombong deungon Allah. Allah Ta'ala akan geumusnahkan manusia sombong. Kalau seandainya maksiat besar sudah dibiarkan, maka Allah Ta'ala geubri bala keu ureuëng hana peubuet maksiat. Ka lheueh geupeugah lé Nabi katanya, "Apabila seseorang melihat mungkar, maka dia tidak mencegah mungkar itu." Nyan peue jawaban? Allah Ta'ala geukheun, "Fayu'adzibul ammah bi amalin khassah." Allah Ta'ala akan geupeuanco nanggroe, akan geupeubinasa manusia lam nanggroe nyan. Ngon sabab sidroe ureuëng peubuet salah. Meunyoe tanyoe ka tabiarkan keusalahan, tanyoe hana tapeubuet salah, tapi gob peubuet salah hana tapeureumeun lagée lawét nyoe ju. Tho meucewek-meucewek ju, nyang pieng ganja pieng ganja ju, nyang meukat sabé meukat sabé ju, hana tantang hana sapeue-sapeue, nyang buka aurat buka ju. Tanyoe ka jeuet keu peunonton, maséng-maséng jaga keuluwarga droe, meunan tapeugah. Preh. Peue preh? Nang ka jeuet uroe nyoe hana nanggroe nyang hana keunong peunyakét corona. Kalau ada negara yang menyatakan mereka masih bebas daripada corona, maka itu salah. Mandum ka lheueh keunong. Baju-baju teupeu. Le ngon hana le. Di Indonesia pih ka trok. Di Indonesia beureukat, nyoe-nyoe kon. Tetapi yang hebat, Indonesia mantong di. Igob ka meuribée droe, awak Indonesia mantong seureutôh-seureutôh, lé bileueng bak thot ho. Hai bilang ureueng-ureueng thot. Adoh. Ka keunong ku, teumasok di Aceh beurita ka keunong. Berarti meunyo ka keunong, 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 keunong laju. Pakon keunong? Nabi ka lheueh geujaweueb, kalau mungkar dibiarkan, Allah Taala pasti akan geutegur hamba nyang meulawan Allah. Allah pasti hana geupeumeunang ureueng nyang meulawan Allah. Karena meusti talo. Cepat ataupun lambat, mereka akan dikalahkan. Cuman Allah Taala hana geubalah, geubri keuseumpatan. Uroe nyoe ureueng geubiarkan buet maksiat. Cingieng nungku bak keudè kupi. Kalon bak keudè kupi nyan ureueng inan seumahyang hana, sapeue hana. Lé ureueng nyang peugöt keudè kupi gobnyan alasan geumita raseuki. Ureueng nyang duek bak keudè gobnyan nyan hana seumahyang trok meuuroe-uroe malam, meuwatèe-watèe tinggai seumahyang. Aneuk-aneuk geutanyoe, aneuk muda geutanyoe, aneuk-aneuk remaja geutanyoe nyang iteubiet maghrib iwoe singoh beungoh, lima pih hana meurumpok teumanyong, na ka seumayang maghrib bunoe, na ka seumayang isya beuklab, na ka seumayang suboh bunoe beungoh. Hana tanyong, nyang peunteng beuna iwoe. Nyan ma-ma lawét nyoe, nyang ka jeuet roh kukheun ma download. Ma meurumpok bak Facebook. Meukalheueh mantong. Hana tanggong jaweueb. Allah Taala geupeugah lé Rasulullah, Allah Taala akan geupeubala nanggroe deungon saboh salah. Ureueng nyang peubuet salah, ka beurani jipeubuet salah, bahkan ka jipeucongkak droe. Peue teuma lôn peubuet salah, meunyo tamong neuraka kutamong lôn. Han tajeuet cok sikap lagèe nyan. Kiban cok sikap kon nyak po. Orang yang telah berbuat salah, nasihati, jangan engkau benci. Nyang geuyue benci kepada kesalahan, jangan benci kepada orang berbuat salah. Ureueng hana tôb ulèe lam gampông, nyan bèk tajak teunak. Kiban cit tajak jôk jilbab, kadai gobnyan teungoh papa geuh. Peugöt peungadaan, nyan péng gampông kali nyoe, peugöt peungadaan jilbab. Bèk material gop sabe. Óh lheueh nyan thôn keue peugöt material peungadaan kupiah. Keu ureueng agam nyang jak u meuseujid hana kupiah. Tahôi peundamping desa tayue teken, sabab nyan mulai péng gampông. Keu aneuk muda nyang sôk-sôk luweue puntông, peugöt peungadaan untuk ceulana panjang. Tayue jak ureueng keudè, tayue mè mètè, tayue sipat. Tiga ngon tasipat papeuen gurunda. Hai kadang lheueh nyan ka meuninggai. Kan meunoe teungku cara. Bèk lé geutanyoe gadoh tameupakè, bak gadoh tameudawa. Namrud congkak. Lam donya nyoe nyang na peugah droe Tuhan tok dua droe ureueng. Hanasi, Fir'aun, peue kheun Hanasi dajeue ngon Iblih. Iblih meunyo tamah awak nyoe berarti peuet droe. Yang pernah mengatakan dirinya Tuhan, meunyo manusia yang menjadi raja, makhluk yang pernah menjadi raja, raja manusia, dua droe. Namrud ipeugah droe Tuhan, maté ipok lé lalat. Kiban Tuhan maté ngon talu ngon lalat. Nyang keumudian-mudian nyan Tuhan. Itamong keurimueng meuninggai ju, kon corona keurimueng. Ubeuet bak corona lom. Meuninggai Namrud karena ipeugah droe Tuhan. Watèe geujak Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim itiek lam apui bungèh. Jadi na peugah lé Allah Taala geupeurintah bak Musa tamong lam punyueng, ingéng-ingéng na dua uroe, han teungeut iéh, han éh pike li gatai sabe-sabe, ihôi algojo, iyue cok palèe, iyue péh ulèe, rutak, maté. Maté droe keudroe. Namrud. Teukaboe ipeugah droe Tuhan. Óh lheueh nyan Fir'aun, ipeugah droe Tuhan cit. Maté Fir'aun, rhot lam laôt. Ipeucrok Nabi Musa. Dudoe meukab laôt, buhuk, meuninggai. Tuhan hanjeuet meulangue. Tagura Tuhan. Ha? Iman jeuet keu Tuhan. Hanjeuet keu meulangue, ngon buhuk meuninggai. Maka cukup malèe ateueh Tuhan bangai. Nyang keu jeuet Tuhan awaknyan mandum Tuhan salah. Na lom nyang teugaboh Abrahah. Abrahah congkak, mandum nanggroe ipeutalo iji, iji na teuntra gajah hai. Reuncana inak phok Ka'bah. Geukirém cicém lé Allah Taala, itiek aneuk batèe sineuk sapo meuninggai. Hana hayeue. Adakah manusia sombong telah hilang? Gohlom. Menurut kekayaan, menurut kekuatan, menurut kemegahan nyang keudum nan sombong. Dudoe di akhir dunia. Karena dunia ka canggih, ada lagi makhluk sombong di dunia nyoe. Geuseutôb lé Allah Taala kesombongan. Karena mereka mengatakan, "Coba lihat persenjataan yang kita miliki. Negara kita kuat, ekonomi kita kuat, kita telah menguasai ekonomi dunia, Uroe nyoe péng bak jaroe geutanyoe. Banyak negara hari ini mesti tunduk kepada kita. Kenapa? Di mana-mana negara kita punya investasi. Geutanyoe na péng teuma nanggroe nyan. Ikheun lé presiden nyan. Tentara kita banyak. Bahkan, kalau saya melihat, nyan pidato presiden ni, kalau saya melihat hari ini, tidak ada lagi negara mana pun yang sanggup mengalahkan negara Cina. Bahkan, tidak ada lagi kekuatan mana pun, baik kekuatan bumi ataupun kekuatan langit, Cina akan berkuasa. Cina akan berjaya. Hana treb syedara meutuwah. Lheueh ipeugét pengumuman lagée nyan lé menteri, lé presiden, presiden Cina, presiden Beijing, lé Kim Jong-un, lheueh ipeugét pengumuman jih, ibileueng teuntra, ibileueng moto tank, ipeugah droe hebat, jih ka ék imat dunia, mandum negara akan talo ngon nanggroe jih, ekonomi mandum bak jih, péng jih na rata sagoe. Dia angkuh, dia sombong. Siapa itu orang Cina? Manusia yang tak punya Tuhan. Negara komunis, meunyoe kheun ureuëng jameun PKI, uroe nyoe punya nama baru, mereka ateis, artinya agama tanpa Tuhan. Semua halal dimakan. Tidak ada yang terlarang di dalam dunia nyoe. Awaknyan icok fatwa keudroe. Ateis, manusia anti Tuhan, agama tiada Tuhan. Nyan di awak Cina nyan, ladôm disiksa saudara geutanyoe di Ungif. Syedara geutanyoe nyang ureuëng Islam, nyang inong-inong diperkosa sampai lahé aneuëk miet, icok aneuëk ipeugét keu awaknyan ipeutamong dalam agama jih. Meunyoe ma jih ipoh maté, meunan-meunan lah ipeubuet. Penyiksaan yang begitu menyedihkan. Dudoe terbuka rahasia, beudôh ureuëng Islam di mana-mana yang sayang dengan saudara. Paling tidak kalau kita mengaku muslim, doakan mereka. Paling tidak tameudoa mantong bak Allah, "Ya Allah, neubantu kamoe ureuëng Islam. Hana pertolongan kecuali pertolongan Droen, ya Allah. Tidak ada kekuatan kecuali kekuatan Droen. La haula wala quwata illa billah." Hana treb lheueh kejadian lheueh ipeugah haba nyan, Allah menghancurkan mereka, bahkan orang lain. Soe ureuëng laén, lagée nyang peugah lé Nabi, siapa pun akan hancur. Yang mendukung kejahatan, yang membiarkan kejahatan, apalagi yang kejadian uroe nyoe adalah kejadian tanda-tanda keuneuk kiamat. Allah Taala neukirém corona. Bagaimana kekuatan corona? Tak ada senjata yang bisa dijinyakkan. Uroe nyoe awak Cina na moto tank jiteupeue. Hana pat itimbak, corona nyan hana deuh angén. Awak Cina uroe nyoe mereka punya senjata AK-47. Bahkan lebih canggih daripada senjata AK-47. Hana pat ipeutheun nanggroe. Hana itu'oh peutheun nanggroe. Hana itu'oh bela rakyat. Sampai dibeudôh Presiden Cina, ijak lakée meu'ah bak ureuëng Islam nyang na di nanggroe Cina, iyue meudoa siat, kameudoa siat bak Tuhan awak kah beuseulamat kamoe. Phon po, dudoe yue meudoa, ureuëng Islam meudoa cit. Ya Allah, ganggu nyang ka ipoh lôn, neupeuamphon desya jih, ya Allah. Nyang keu nyan ureuëng Islam nyang beutôi. Meutanyoe teutem nah. Han, berarti dia saban ngon jih. Akai teuh hanjeuet, tanyoe ureuëng Islam hanjeuet dendam-dendam. Bék geukirém virus lé Allah. Semua kekuatan kalah, bahkan dunia takut dengan corona. Kiban hi corona nyan? Lagée maom. Kiban maom? Nyang keu maom. Gohlom na ureuëng turi nyang keu maom. Maom nyan pai teubiet, i Aceh. Soe peugah? Nek nyoe. Kiban hi? Ureuëng peugah bidang dong. Pokok jih maom peue. Teumaya-maya lôn jameun na, kan até ka han sép minyeuk panyöt di rumoh nyan ka geupeugah maom. Geutanyoe han taéh-éh nyang gadoh ta, gadoh main giti keudroe teuh kan, hai panyöt cék, panyöt tilon na. Hai ka éh keudeh, pu, hana kuteupue kreh keudroe yub. Pu teuma kreh keudroe nyan, sang maom ka trok. Nyan panyöt hana payah yub ulôn deungoe. Jamok ikam hana jeuet poh, pakon deuh yub lé maom. Pat maom hom. Ketakutan yang terlalu. Maka nyoe keuh nyoe kekuatan Allah. Nyoe keuh nyoe kekuasaan Allah. Maka nibak malam nyoe lé geutanyoe, nyang ka taduek di sinoe, nyang ka tadeungoe haba nyoe, belajarlah daripada cara orang awai. Bék putus asa. Geutanyoe terus berusaha memperbaiki amal yang pernah geutanyoe lakukan, harus tetap lebih baik. Tujuan dalam dunia nyoe teungku kita untuk kembali menghadap Allah. Pasti akan mati. Cara dengan cara na cara bak Allah. Kullu nafsin za'iqatul maut. Nyang peureulée geutanyoe, uroe kiamat, tuwafauna ujurakum yaumal qiyamah, tanyoe geusidang lé Allah. Óh lheueh nyan bak uroe kiamat nyoe, tanyoe biyeu jak ateueh dudoe siratal mustaqim. Faman zuhziha 'anin nar, siapa yang bebas daripada neraka, wa udkhilal jannah, meurumpok tamong dalam syurga, maka kalianlah orang yang bahagia. Man ék teuntée lewat geutanyoe bak dudoe siratal mustaqim, Allah neujaweueb, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Orang yang tenggelam dengan permainan dunia, ureuëng nyang lalée dengan dunia, maka orang itu tidak akan pernah bisa selamat di ateueh dudoe siratal mustaqim. Bék lalée-lalée that ngon donya. Sabab meunyo lalée ngon donya, reuloh agama teuh. Ulama geupeugah, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Mencintai dunia sumber daripada kehancuran. Mencintai dunia sumber daripada malapetaka. Arti jih, watée tanyoe ka galak keu donya, nyan ka tuwoe teuntée ibadat. Watée tanyoe ka peureulée le harta, maka geutanyoe akan tapeubuet maksiat. Lagée takalon uroe nyoe, bak hawa keu rumoh raya, ureuëng geupajoh péng riba. Bak hawa keu hi ureuëng kaya, hana péng haleue jak cok péng simpan pinjam. Nyan bahaya reuloh agama, teungku. Bék. Meunyo ka na seumayang, bubit-bit. Seumayang na, tapi maksiat mantong teujadi, nyan berarti na nyang salah mantong. Maka semoga kesalahan-kesalahan nyan bisa geutanyoe bertobat secepatnya. Kalau ingin selamat, cepatlah bertobat. Yang penting selamat peue? Kon selamat daripada corona. Yang penting dalam perjuangan ini adalah menyelamatkan iman dan Islam. Menyelamatkan iman pribadi, menyelamatkan iman aneuk dan keluarga. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Jaga dirimu, jaga keluargamu, bék rhot lam apui nuraka. Putra nyang payah tajaga bék rhot keunan, jaga iman, jaga Islam, bék jaga corona. Nyoe rot kuulang that-that thot, karena kaya keu corona ureuëng ngon keu Allah. Kaya kepada penyakit nyan ngon keu malik mawöt. Béklah meunan-meunan, tanyoe na iman, tanyoe na Islam. Ci cok cara nek tanyoe. Nyoe mulai seupôt singoh, mulai seupôt singoh ataupun mulai eunteuk suboh. Ci udeb jamaah. Beumeuhi tanyoe. Beumeuhi tanyoe ureuëng meuiman, ureuëng Islam. Geutanyoe nyoe ureuëng ibadat. Nyang hana seumayang, neuseumayang bak. Kiamat beu treuk. Ka'bah ka itôb, dumpeue ka teujadi uroe nyoe. Tinggal kita menunggu kapan Dajjal itu keluar. Kon taneuk nyang daging pakiban, tetapi untuk lebih hati-hati dalam mempersiapkan diri. Teukeudi maté geutanyoe, aneuk geutanyoe teungku gohlom teuntée seulamat, maka berikan mereka ilmu pendidikan agama, berikan akidah, berikan solusi dalam ibadah. Wallahu a'lam. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajmain wa kafatil anbiya wal mursalin wa syuhada'i wa salihin wa alihi wa sahbihi ajmain wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wasallim. Jumlah seudeukah nibak malam nyoe nyang ka teukumpul 1.718.000 rupiah. Nyang ka na ilée bak jaroe panitia, 1.718.000 rupiah. Lôn berharap kepada panitia dan kepada mandum ureuëng syiek lôn nyang na inoe di gampông, neutulông syedara meutuwah, bék neupeunganji seudeukah nyan. Untuk trok 2 juta hana le lé tamah, 300 ribée treuk sagai. Ha, kepada panitia, ha, ci cok péng 300 ribée, ci musyawarah, tapeugeunam. Watée seurah terima inoe, insya Allah ka geunam. Ateueh perhatian, kamoe ucapkan terima kasih. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.